Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana ntigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkwira ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko amorire ni gagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murubiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oburuso umugusi onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oburuso w'umugusi. Magega ya televisioni Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662. Amorire ni gagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno
asorabe gukumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungityo bochenu kumurikira amarwire n'obugwenia nyoro muroberyo bubugima n'obochenu na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi magega ya televisioni Yensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bukwenyolia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoli bagalya bene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 Eye Yensoko TV oboroso bumugusi Majito mulgeria bweta seni Yensoko TV mambia bonogo tibyanga asekirenga kere enchiranero rona bige kirenge kinabwiye gwikirania litskuri yago kyanyarage okubanga buno gwikirania emerobe yago yeritsko nga tware kirenga keritsko rero onyare ko gwikirania emerobe ya yeritsko nabige kirenga kyago kyobogima nabigenda toyagase ngokwalibisha nabo kwaligania somoro Yensoko bwakire tunyare to gusanga tunyare to kumanyanira gusemania nabutame ngotibyanga egeta seni gitone gotogo semania nane twamanyania twakawali bagadio oboyi gobno mwanchito mulgeria ndumugusi kwanyara kwa kwena nekerengero kyago nabagedio gidia boli abali kwekana kwaligani bena somoro Yensoko bwakire tunyare tugusanga tunyare tukumanya legende tukwateka kora chingo au imenesquence ya Kenya nabego otunyara sumtana ito Facebook YouTube onyare ko gusanga na ito chinga kiri botame to tibenga kwa ikire asinseme cho kwanyara ko to follow asinseme ya Facebook kwanyara ko subscribe YouTube kwanyara bego kwego kyane meno birita segeta singitu Yensoko TV ne mambia bono kweguririo geri mwanchito mulgeria amanyanga emero biriabo ya chakire bene imega esegeta singitu Yensoko TV 90 Leanandemo Oncho mulgereri na inchini Innocent Onyanga matukata na berale kuru mutinyo chaka utinyo no 11 mwancho mulgereri omwako isira kwaera Diana Otebire sekirenga kerenchira nero na inchengo gatebigo mwancho mulgereri kera ko iboletwe gokwa begete gende kuru kwe challenge gosoka nyara kabago koletum akabaga gete koliko muntu gutaka koligenchira ko nyara kabaga ko genda busyo kuri oli mwancho mulgereri kwabere gukina na ndagara gwakinire wekire miaka yo ko muntu mugima igongo kwanera umuntu mugima kirenga kiekero ko genda ndonsi ipige ntochi koligine nchiro go chenchi obugima na kurusie mechande eliere se chinga cheito kurusie mechando eliera se chiamate cheito na mono mwancho muligereri koligereri ngakyo kunyara ko bago kwagacha abantu bago enyegera matuka mambira baro banyara ko bakonyoranga na rengo renka akanyara ko baga okora kilike bwenerete n'ubugima buga unchureri igo kerekera kwanyoreri baga kera gwachire skuru some bintu bibyo chiko babigo unchureri ubugima bwenka yawo chikorora egentu kiliye ko nyara ko bura kore nyara ko bago chenchi ubugima bwo kuri miburi bo kora kali kora egentu kilikira nyara kane nyara ko bago chenchi amaga chali ali asenka kora egentu kilikira nyara kane mwanchu muligereri nyara ko bago chenchi nchira abantu bakanyora uburwari kiro muntu ngorera aroteba chaito dirikoni gukore mukia unyare ko bago kumanya nchiro ragendo nyoko genda bisi gose go chikotore cha gose go chikoba uri okono na machani ali abali mibako nyara ko bako rusi kurwa se factory ya chikoni gwa unyare ko bago gutokanga nayo go chenchi ubugima bw'abantu bali bako nakorera matuka manke onyandikiro muntu abegetekerenga na koranga kya go nchoreri ubugima umuntu gose bwaye bene eliya nyara ko bagako genda busyo to nyara ko batoko genda busyo nana mono ngaitoje twasire kerenga kera toko genda gukora biri bitare ngorro ase egento kiri twatakirwe chikokora tindiko bitaya bagakora na injira boranyora inje bene na inje ngana nabikora bitabwenereti igente kana ese mambi yabona umuntu mulige lingo gatebya
biribiganiri nyara kaba gukubikora unyara kaba konyore nchira yuko byonchoreri na namono nyara kaba gukubika ubugima bwago asebwene tenga nentanga na chakira simambi yabone litalia Innocent Onyango kukwariga somoroberi bwe sonko bwakire na ndekera na liteko kuwariga nigo wongo gukwania sekenyoro kende gionsi yole na kubolinga itongo mo church na ekwanyara kaba gukwerelinga itongo noga ya kera bateba itongo noga ya igo bateba nga abwa sole binto nigo bire burunge umonchu muligiri wono ni iki ya elire Diana matukata na biramaya Litukolia lero ry'icuma watetenga kiriko kwa sekisi lero libono likoro kwa Elia gatano mambi na likale nyongesa na watete Eliane Elia gatano one ni Elia gatano bono mambia bantu basoya nyongesa lakini etarasoya nyongesa bali babota bachite emuchuyo Nairobi kuligenchira yo goncholirie bintu byabo lero ngogenda bali kora ibekansi barabisansa murana bali bali se chinsemo chiabo songo chituka na barabona bakagenda bakore boyo igore ndili tukorera dili yemeye kana gatetera na chigoti kara na ndili tukeli na nagatebe tribu ateli bagali yo kuligereri ya Jumatatu lakini Jumatatu tulikora Ijuma ikonga bono na rode Monday nkiyo chokolekana Friday era bero jimu ya Jumatatu lakini Jumatatu tiana kora Ijuma ebwe kaine bunake robwato muno bwata maisago tana kora kiongotira kiao akina bo na ngotema okorora Diana ninkoya chibese na ande chitali chinke mwachu muligiririga igana Soko TV umurobeli ne Soko bwakire na namuno nabatebirige ndaso mtandao ito Facebook nyara kwa go follow aliyese go follow onyore link itera oro live nyara kwa go tuligiriria senchire bwikirano na bakwa ndasa semeli ya YouTube na ro nyara kwa go tuligiriria asenchire bwikirano namba ito studio na ero no ikuna koro kabu ase mwachu muligiriri buno kuna kubikirwa sembe lakini niko kwa yetebinde nga 0788666663 isano na moni go chiri isano mweli ni sato mwanchu muligeli isano ibere isano isato nemo isano nemo na isato 0788666663 Diana Diana tagete twariga ni umo ligereri kurwa sarandons itukolia rero tuchiko batugosegetana tagete utome ase inbox ye studio ototebi gento gwa eteire na namone gento kilikwanya ariko bagogonchora kiliyogo segeta abantu bamintura baro batebe nga benyorire se basisikaine egera tonyare ko batugosegeta twete gukore wiki to bwato mukia togoteba ni ibintu biri twakorire abantu bamintu bari bakogenda gukora chigasi ese bakwanda chinse chinga mugusi una nagatebe gakuru ekera iburetwe ikenta gorigin kiliyenchira guchinchi bugima bwaye ndibwensi yorure sense ya Kenya kamenyete na abamenya America amenye Bahrain bu Nigeria gochota tebi amenya ari Amsterdam bari Doha Qatar igento bakwanda gwakororo tali guchiko tali mechi namaine bakogenda oro kuligenchira bagonchura ubugima onyandiri ubugima bwarenge bubwata maunchuriri unanga ndete iyo kogenda urusobari agire muntu nakabera nkali lakini ende senchega niri takiro Soko ligenchiro gochake namaine nande bagoteba ngekero ko banonye ninka tukunyara kwa manyanga inki ekerenga kiagasubugima akonyora nga kwa belirali tori bwesuguma buna abandi lakini kero kwa rule gali kwanyora abantu kwa kwana na barabu nenchira ya makwanyara wekinya kwa manyanga ikeneki beneke ndagitasubugima bwane gongo mwanchito morgene bagotebya kero la chinsemo au tari bari Kenya boka asarongore turwa gusina bo igonyamira nabo ko bari chinse chesko nabo gotebya buno minto Innocent yareka gotebya chenga chiribo ngotinga asumta ndaito Facebook not live ne Soko TV na ndekero gwika Facebook gali agidio kuligerie merubiri nabo igokwegokia nabo kunyara ko goto follow manjito murigeria tonyara togoska mutwe boigo kwanyara ko gotiya kerengerero kyago gago nabo gokwani abaminori tukuyane ritsuye Juma nimaitengo yarigani muri kogende kanisa ankyo mono aba SDA nabo bali bakwende kanisa ritsuye amambya nimaitenga ritsuye rero mugasene kuyari no gasene kuyariganya nabo igoli tukeriria Friday yo manjito murigeria togotebanga Friday ni ritukoliriri nyenge sana ritskoli nyenge okonyara go kuyariganye merobiri yago korende mwanchito murigeria go kasense mo ya YouTube boygo nabo korigeria merobiri ya itobu na togenda togokora nabo go kwego kenera chinga chingo tebugo nabo gutuma ujumbe yago sorwa korwago
kwanyara ko gusanga 90 nawe gase namba yetu studio ya 078 mara kabere 6 mara 5 na trinere namba yo mwere nabo gutuma kirengerero kyago gose ujumi yago twanyara to gusanga nabo go nyaranga ritsko ya rero ekero kirega igani kyago kunyara to gusanga naye eyemo chinska kichiri chigo ekakorende tari ichinga kichiga cyamambya chinga kicyamambya ngo batimwa tuma ujumbe yago ase namba yetu studio kwani abamino baturi basomoro biryo nawe go asense media Facebook nawe go YouTube nawe go ase namba yetu ya WhatsApp inamba inako irega gwale screen yago namba bakuboli ase account ya miranga itogotoka kinsemo chia panye account ya Kisumu nyito boliria net account chiri tutotana ine nawe go cha account ya Nairobi net account chiri tutotana ine na watu nyara kinsemo chia signet kwa nyara go kuriyerie merobiri ituganga oyo mina ko bolia Ensoko TV nga yigotoka mutenga no tora kinseme icho twanyara to gusanga twanyara to kumanyana gusomania sigeta sengeto ya Ensoko TV nawe go butamito go tebanga ka nyorige ntoko kolekana kira kinsemo chiago kwana 90 namba yetu studio gabo twanyara to gutuma abasaki baitokura account abanyara babikirana nabayigo kumanya ali agendete kurenda somtana ito Facebook ndoche oyo minto nyaboto bide comedian na otebanga following teketeke nyaboto biboro na bateti gosoikiranire kindanyora robot ronde rwonsi alisina teretega na tigetwe poster na intro batotigale tazi na tawa siga igabamito nyabotobe ngairi tokya lyeitolire boro twachage gweboreria ngairire wa minto na tosiba gasolimine weekend ya sore gasori otagete sasa Christopher tandi ateba bwakire bya koraburangi kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana shera matianyi muranga mikae mama mongina na tata muranga pamoja hadi tamati. Have a good day na itwara litskoligia na wego ana kumochera wote good morning Ensoko nyasayo nganti na rodi litkolinde kuganire staff to colleagues na Customs Kenya na Customs Tanzania. Asubuhi njema pia siwezi sahau baba wabo minto batsheba kwamboka olibyombi mwanyawando atwale happy Sabbath day preparation ahead engia na ligeliane Helen Mokeira rero ntagite eno kumochere arangakire simi anta ibi Customs Tanzania no era senseri ya Tanzania ndagite kumanya onye keroro ante binga abantu bali bamenya toro ikeboniga mbale safe ndayitokora myosa abantu baminto bali Tanzania onye bali safe oyo minto ena kumochere ngagite kwamanyire kindayite kobolia na boigo ndo chela mekiuma libagoteba Bluetooth senior korwa marani watch following live na boigo Jonte mutabiri nere nkwani ligeliae andonsi asilire ligelia Jonte andonsi asore kora igono kale na tebi gukangina ligelia Jonte tigankwa ni ligelia na baminto balini ligelia ne bujamono alikwanire Timofea yabono koromukia wekumukia magatu ajagiro ya kwani lero Friday twateba akura gurete arasira igato kwanira na senjere y'uburoro toteba ni stwaruru mwanchumurire na namono munatwagatebiria semambia bono kwenda gutubwatia Joshua uta lero kumiria alia dabigo tumera jumba tebirigeria obia lero nateba tekenia pananjia ko igutu bekekere kabano bekomukia mwanchumurire Diana watabire ngobe karu mukia igo nimanye to mukia tabira sema mbia bono mwanchu mulige nabako genda se namba ito studio 0788666663 asenjira bikiranu na namono nyara kubago tatabia sobere tese mambia bono ntutwara chakire na magaito no kwalia teba kurwalia so oro beberu libako nyara kwa bako ligire linga kie bange kurusigwa barabu manyete amaigeri yabo igari ye bibilia igento baba korangirinya saba orogetie anane mono gwitira so mwana ye ugurugungoyo Zakayo nere otorogetinga kibange kurusigwa nande nimanyete barabulero bayerete kabe elienywe ngomeke bintu iga ya sokili karatasi muinali nande gwanda go chimuinali wachi gwakana ngeno kutwa ukwaniri abo balese chinseme chiyo mubaga uyo bwense ya Kenya na Tanzania tobateba ngatiga abantu babe bako basubomo ukwanira asigo aba Kenya bange batamire kurwa Tanzania bande bakari gotama ni yanka yabo ere ya mubiri mugano naro chibakolika batige bintu bage mwaka bw'ikiri 2005 na ibere ekera aba Kenya bachite
chikura bagakora bochorie chibura buru chigasoka abantu batigete bintu byabo magega buna twikara stese mbambi yabona gekwara ni inspiration friday tware gotebi abakonyoro ndenare ubwato mugana atigete magega nchira atigete bintu bya mayaga na bugusigeta abantu chinga kibune iki cyabona umuntu naro rura sarure utigete bintu bya yegari yaye utigete clinic kiyaye kibwata mariogo utigete chibanda kiyaye chiresto utamanye tiesero kona koina ina nyasaye naroro ngo bekare binte ibibwenerege kogera ntu abagusibuna twagotebya asitwa chiete nka ariko korege imirimo amachibu twachite kuligi gusama irane liyo chikokora biri bitari konyara kwa babigo korekana na Diana bunateba sekirenga kire yo libono inchira neroro andagara kwa bikire kirenga na bekubwenera haruchi Innocent ekere ukwaniranga ni ya Tanzania ekento kia ngondo getinga nonye no mumroyo baka kuitwa kurastin semo chia siaya ekera abayibuli baye bari kwerera igoro iraga sumucho Nairobi na gweteba gotebanga simiboniga chiamati chiabon chiriko bwata nabo igo abakenya bonsi bali barastinse chia Tanzania bagotebanga bari kunyara kubwata simigo sokwaka ekiagali boboete bwero bunari no mutandao beba kubwatiwa igonga omanjito muri yari ndene serikali nyabuli tenye kubwato mo Kenya sensemi ya Tanzania wili kibapema akole serikali ne bwati mirobiryo banyare bagokonyi bwango nchege ntugie serikali una wate birego talimangana na Innocent tete gotebye serikali bwa mate bwito twabere tukubukwa na sama tukambange gati ito na ba mate baito tororenga kitogonyara ka batoko genda busi twaro cha abana baito bakali chinsemo chia Russia kisigi chia Ukraine bataba bakalikigwa gwikira boni gachisiminjiri kubuguliko mogo chaka kuligenjira mogo konya bakenya baito bale sense ya Tanzania igere buya mokoreke mokora subwango egara abantu baito nonyere bintu byabo mbisalika na chita sense milium baga bwense ya Kenya na Tanzania isebania ibinyonsi ebijani Sebania boda ibinyonsi ebijani go bire byabagusi emeche omochero lyokoni gugali okonyora nabagusi bakoni go senchire wikire no moncho muligeri narabatabire semambi yabono kilitote banga beko bwa mate asumwa amatogora nonya no rubibiro limona kuomanera kabu sababu te yorone negekogera lituko mwalibu lituko ogosalio mo bwa mate kuruka ande no genda ndo nsira bokonyora gwasalire na maini bintu bindembire tore ikwane gatateba niga tanyara ka batuachire bosio ande ende doja gutanga tama eko yarangata baturi scanner limit nga aria assess kai kala abande bayitaniriyo bakire gukigoro bintu naboko gani bintu bingi lakini tubasako gani bintu by'umuntu ndasumbuke ngayone binyore binyore senchire bwenerete ilitonyara ka batoko genda busyo senchire bwikira no asemambia bono mwancho muligiri Diana lingana limwa muri rero mambia egara tumakwira na tukuligiri bali basoira sumurube ratu alira magana mange gwetania ntararora ntaraikase lingana limwamu ndoche oyo menta Robert alifaya goteba YouTube not working why asante sana kibationta bire ngokolere nando gotomeire mbaka link asante sana rame koma about ba bluetooth sine kurwa mara ni watch following bonfenja mobisa soko bwakire bonface mobicha mobisa aka bonfenja mobisa kurwa kirwa no ende me umuro biri wikomweryo Jeria kirbo happy preparation day from Manama Bahrain Kingdom tumitu sirero ni nyarekane ndaitukora igwari yogiria Jeria kurwa Manama Bahrain Kingdom motebi Jeria kageto igure Oikaika Kisi County Kanyimbo SDA Church na Maichode Masdiga na Macdotak na Brighton na bana wa Mintobons pamoja na Bible bane Samuel Ongeri na my mom Mariano Ongeri na my husband Ben Amono Musorgwegeso na Natasha Mkyuti na mashabiki wote and all brethren in the whole world wawe na mandarishi mema ya Sabato. Asante sana Musorgwegeso wote banga watching live korwa na Koro City Salams Club, Rogers Nyariki Koro Amsterdam, Netherlands watching live and Soccer TV na Kemi Phyllis, Aiden Nyariki, Maya Nyariki, Antonio Gori, Kirbo Pande, Elvis Opande, Mongina Mocheche, Rituna Green, na Vande Mwikande Nyumanchito Malia Nyarinko Basoma, na wego Molisi, Werengai Nyongesa, Aoteba, wa Mchanja, Kabras, anawakilisha, na wego Linet Mokogoti Bubira, Teba Kurwa Utawala, Mihango following, Nyabutu the comedian na Teba tuned in, kama kawa, na wega Kubolia nga, good morning and Soccer TV family, good morning to you.
ma ko ire ya masa ya mama jitu mulire asiringana li mwamu ye utaraso tiganda ra shout out nindo chega ga Jessica Moraga taba ensoko bwa kire my regards to Kenyoro Kenya Sancha mbia mono nguri nyumba Silas Omwena taba good morning Ensoko TV like the presentations as we prepare for the Sabbath. I'm Silas Omweno from Imara Daima towards my working place. Mbia mono asawata please pray for me natembea nikiwa warehouse indeed familia yangu na watu wa Mochorwa and eventual for the pass of umongina onyakoni na okoyo mbati gomba bwate amabe asesemeyo ya mono twarure engora guchiase amate Silas Omweno nyasanga ro ciari nchira buna twateba kirenga kera oro na kire gintu nabo kunyara ko gwikirani jeria kirubu innocent kwateba ligeria kuningo ebali nateba haya enda kumochere nidoche Diana nigo omorembe ora nire orangire I thank God Diana nigo omorembe orumuya onye omorembe toyo nigo nonya ninchale ekobaita na maene omorembe toyo nchale ekobaita oyakuru kweno kumochera gateba omorembe numuya oira ni ribono kilikuwa mubulia kurwalia sumubaga Bernard nunga wateba all is good from Minnesota Minnesota ya Kawangware mbiya mure chidola chicha Bernard nunga mbiya muno mwana minto Kamemba Joseph wateba Kamemba Joseph kutoka Nyanchwa Kisii Town. Good morning and a blessed weekend to my daddy Kamemba Mungali Chonsi pia chibekirete hashtag Diana inbox messenger you get my number and we keep in touch. Aya kwaraba higo okay tume namba mu keep in touch otebire bono nere yu bono beke bikoru bono lende deka beko mukia Diana si nere yu bono asemambia bono tolinga na limwa sawa innocent tindago ndalira ko bumorore nyenje kwaba sawa innocent umororo ndi baidhe bono taucha kunsalira dieta okay na no boli jonte onyo mundo karo umororoma inchi jonte na wao kote jontes lige kangi na lianjira maigao maite maigago taraika aikire taraika aya na ikire nyumba taraika mungina nawe gwanira nyumba bwakire masoge Monjito morgiria na gukwaniria ndonse ya sole na ndelitiko lya lero ndelitiko lyo bwancha nigo cyasegeta sengitu kya Ensoko TV na otebyanga goika tunyare to ikana nimero biri itori eritiko na ndelingana lituri mwamri gotebanga omonto ndibwensi okonyegalie bitunwa ondibwensi okonyegalie bitunwa niga guchakana kubugolia amagina amake monto ndibwensi okonyegalie bitunwa niga guchaka kubugolia amagena amake Wancho murigeli tatebinkio uranya ari kumanya igoro yengane yubono itwatebire nga onde bwensi otagete konyegelie getunwa arachaka bono kubugulia magana make batebete mulima nororo endere ndo mulimo yo gocha konyegelia ngakio gochaka bamura bo rende oche komanya ngakia kubwenera litukuli garabana mwachi temukanyora nga enswe ne nyoni obomenya bugabo ngaibu akori na chitenganyora by the way anda bonti kana kotebi rero natebe tuguga na oyo minto Edwin mwana mboka okay na bago chaka igo oyo minto omurigereria ndonsia sore oyo mwana mboka Edwin omurobeli nongo amareko nkiatebete ande tiga itukondiri na nare bakora science itukondiri swe nekebaki ndakebaki era nekebaki achito okay mbia mono bira manyamo igonga akabona konde itukondiri na monto montara amenya nekebengi nyomba okay kolende kabira nchane jango kate bindo machito muri yango ira nande nkoreri mwana mboka gwatemete tigataga ndo mutumuka tanda maiya tugoira ningwane yarabaka toyekwana rero nabate binuko sigitana mwana mboka lazima rero nkwatake pia mono aigane Ensoko bwakire na Ensoko TV mwancho muligile
n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi amarire nigagendrete gutosemwana bwire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobelyo bubu manyinga Eje n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi amarire nigagendrete gutosemwana bwire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime y'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Mwanjito moligeria nare ne chinga kishinde usenga kiyende nane ngo kwirasa alia kwende tukwene kiwa kula chingongo au imina experience ya Kenya togo kumanya na bego tunyare gokumanya lyagendete kwene kiwa service cheto bune nchira ya mabego yo kwene kiamuna naye Mwanjito moligeria turigo tigara magiga chinga kibogo ngo tiyanga ujumbe au watumira somtanda ito Facebook YouTube na bugasi namba ito studio chinga kishito gukora maya tunyare to kwirana tunyare to gusoma senchira bene nabigo nayo gende to turigeria asomero birito ensoko bwakire nabukogenda gutuma ujumbe yaga somtana ito Facebook YouTube nabigo WhatsApp ko ena namba yitara se screen yao nabiga se simu yago tunyare to gusanga mo igongana butuma ujumbe yago ka tugende te kumanya lyagendete kwene kiwato guchaka bene kurwa se account ya Kisii nigo moberebo musaye yo maseri etatu musimo otogete ko butoiro mutwe ase chinche semo ya nyambunwa egekegeke kurwa asenka yabo ase amatia ya tebiringa tiramanya enkikirete omumro yugo chako buturomo twena go sirio bugima bwaye kurende bunanya tige kwerero Mwanjito moligeria ruboturo beturo kwaligona na Dominic teturonyora senchira bene tunyare tokwimanya umubiro yego kenyaniri ya butwere bakumutu Omubere bw'omusayo yomoni gotoka ko butoiro mutwe mambiarere kire yamate yakonyere yabangire ochikomwagara sokura yakuru asenkero itukuri ya rero meye kinyero kyari bonye ward ya bomba be bunge ya Mochagoro be county ya Kisii Nyagosera Thomas yomoni gatoka kenyaniri ase kinyero kyanyambune ward ya Bochiboro be keke kuru asenka yabo Negera togo tebi umwana umuntu tokire rugari obutoire bigoti ndito abuganga ki muntu ki kaki no je mo tebi umwana ntamu obutoire bigoti kaki kaki kenyoro kya magena kaki tubwata matanga ndere twale korusi tata mojali kaki no mwana oyo ralire kaki mabira kaki moratorere kaki twagwandira nezi miaganga kutokomera na rali stage magena Ngamaye minga mate yakiri aragenda mambito chikuwa yalisokoro ya akituka sana tantika singa jaro abamenyi be kinyere kyari bonye gaboro kiro kwegosa kwabo kubwatikana nega korekeiga ekera bono basinyirwe kibago koramaga yokwebanga kugenda asenkendo itukori ya rero ringaneri yabirenga gukumia ekyagera atora matanga asokoro yaye nende twanyore ngano mwana oyo kwete igaitiro goitwo kobeke nyama paka na abantu basio tugato goichana konne wono ringane to chikorigere ringo mwana oyo rende karenge nyombo arweta matanga kana gatimuka ngaki arwete nyomba ocha gotoka gaiga bojo twanyoro kwete ara yude to kuita to mwabo kuru mocha sokoro yaye aki ba moire ba mangantire ba manyanyire bigoti gaki aki bomba bagaki tokonya magena riobonyo aki twachande kire tokonya gaki abane gurupu yenke okoranga bechanganyisira senge njoko nywe binyugo bigotindia bono gusunyu kumanyangana no goitunga kyumuntu ngayeiteire nigo bone serikali ya sabirgo tingyo borendia sayaiga ekire bono botukibwa cha kigwa senchire ya bene ni achabu sana uno borro bonene ekero bonde bokomento aso bonde umuntu ago Kenya no nyine ngitite go kenywe ikyororo so bono togo sabo borendi bobe kwese muchuyo magena batoretero botoereru ikiagera none serikali ya soimi rinde tokonya magana ya iga sikogenderega na botorarro burrobone igo tate gosaba serikali yeto kurwe nkepa kenene erigererie ya security ya magena twatwa romo chando mone abantu ababi basoire magena bansire go terrorist abantu goita abantu goitokobe na abantu kongentu ovyo eneringana twachigwanjirana buna intu abakaka bo muchiyo magena Kira bono botukibwa cha kibo kumanyanga barabia baruse tibo gimabo mwana Thomas yemonanase kibakore tayiga niga abantu bonse banyako batora botero na konye bitengo byo borendi elikoreta machibo bwango na asenchira ya bwango kulipoti senkia namba mugian soko tifuko kenyo kyari obonye kego toka gaiga ase ward ya bomba bebungi ya Mochagoro be county ya Kisii eretere ne Dominic Onderi Nyabuto Mwanjito moligeria nengana yogo ichana sana kurwase county ya Kisii kwigurenga na matanga bari guchikomoene boigoyo mwa bari guchikomo isokoro yabo ikomba bwata yanda bakwenda senkendo komo ya sokoro yabo nabona nando Mwanjito moligeria batarayikirana banyarire konyoro yo mwabo nande umutuko butoire nengana yogo ichana sana ngagitinge county ya Kisii amangana ya abuchire oboityo bwa abuchire oboityo bwa beire nekero goitamanya ngaga utigara samabokao naboraga ni rero tororekana kiri mambiende uchikonyore bintu binde mbiri kwagenda burungi
chiamate chito kwanyora chinga kichinde nchiri kwagenda burunge buna tutagete kwanyora ne bintu biri kwabugurite byabande manyinga kwanyora mubere yabande ibune yuono muntu bande abwata abantu bamwabo bara liyororo chegoro chiri kwarira abantu bali bakorera ali tingage ntongere kira etani umuntu limocha diregera umuntu ekere ekikoletera umuchando umuntu ekere bakasaga kolege ntuketa bweneretie yani kwanyora nga gwitira umuntu onye nebese umuntu kumutayi atarakwireneri kaki liyo na ogendo mubeke bosibike gambero onye nagantu karoro kasunu no tuse tusoje WhatsApp asenjira yayibochiro ekera linde dayanire kwanyora nga chinga kichinde Diana abebwenerete umuntu kwanyora nga kwanyorire nchira mokomenya nabantu burungi telibuya onagokora ebintu geteiga mambiende gocha kanyora bintu biri okagendera burungi nande twachaga goteba ngaya manyete bantu bakoreire muntu ebintu bitage nayo korete ubegeta manyinga sama bokawo mwanchumuligeri tokagenda busyo nande tugotigara ase orobotiri oboiti lakini obotari boiti no mubero togete naro mubero bwo musacho yomo bwe myaka yigatwa nigo otokire gosotogete rocherigena asensemo ya Kitutu chache South na nemono nere nigo agotebekana niga gakora obonchoririe ase chinsemecho na niga konyako na kubugulie mezigo mwanchumuligeri nande noroboti rugo kumya kurwa asensemeyo na atiga tuigwanko ngikirikirite mubero igotoka ase ligenelio liobora akuguri mesigo takajambire wiki ya moya elire nga wakire kwesi ni wa kuruti umi tukanda toka moyi na gitari akabeto sinani atata nasi kawa moireka tukamoireka obelire kama tukane bitu koli iboro nga so gato kunkasa ine ndataye orengeka oto basto ko iboro bitu tukanyora tayo tukiya marogo basatu biri komurikia bikwa manyora ona mabitwa bokirete komurikia bikwa manyora ona igana ndega sonso ko beke ko tingo mona mtana ro borete moyo mito na mutaka taraja ro timpa utaga naro yo makira simenga nanyo de kiti biki pade kipara mokoro kan tiango naro dikira mataru makira simenta ibinga na ikira roche nanyo de maene just asindo chare mano nitato ko just asindo tinyaranga nare ke korko mano gaiga tene na cosa credo ko gamba nesi origere ko jambu gaiga ko nyorana ke momo ndore rochaje then na imokiesi na ke oyo ni pechon shoni wa ke mo ako mai nabo mai to kumeti bunare gabo na ke besi ni tsagete gano mo community policy john inga o ndio mo binaro to kire rochaiga na nchera mnyoka gocha sina ngita tambira na mnyoka gocha kana ligeri na romo ngono rocha abu mo saige to mo kega kali mo to magoto lakini ande ntra madende ngam ka yawe kurwa anje daga nanje na kero mo chibesi na murange kasi kinyokia ra mo tayo borte ga iganga ko de leon ste achire so ono nje ngana watanga chero kende andon se ko de ga nga andon se montasire fe ngo tu anyo mo ndo saiga Mount Kenya iga roche biri roche ngo wangira wasigari kono bara kwati bakole kola poranga banyo muntu usima yo bode anonse sumontasire ko bakole kola kuchinya kama chena Mwanjito Mulgeriana rayo agendete kwene kiwakuru ase county ya Kisii higonga ngagitene nchira ya maboigo yoko kya bara ibaitu nga rendi mogaini digotingiwa ase county ya Kisii nande togote banga sometimes abararia kero togosoma mangana mnaya napoko nyoranga gukunire nkoro Mwanjito Mulgeria kera twensi mwanya bantu igonga oburendi mogani digotingiwa ase county ya Kisii nabo igekero konyoranga no bwate usimu amochanire no yomino mwabachanira chinkuona nere biya oire getambukiro munyare mo gokonya nikiagara bono Mwanjito Mulgeria noloche na magima abeire kago siriwa kurende togotigana nayo maiga yegetaseni gitu gya Soko TV kumurikira egekore kyobokonyi asia mateyanya gusira David Ombachi no munginoye abubasiria na konyorwa kunyara gusinyo koenekwa Mwanjito Mulgeria nigo bono kurase county Nyamira basabira bokonyi banyare bakunyara kubaenia chiamati chiabo robotirwa betero kwariganiwa no yo Minto Steven Embonde tronyora sencha bene
Aiga Yensoko TV komorekera okogania nekero kyobokonyi ase family ya mate ya Nyagosira David Ombachi no monginoye abo basiri obogima bwabo asenga kiayemo ase baringino okogania kogosirwa igo abarai abesokirie na gosire family eyo ase kenyoro kya Nyangera ime ward ya Bosamare bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira Omugabano wa Nyamira umuske Amos Nyaribo nigo arwa ogosira asogokora hepiri yengendu yababerabo ekero yokorigo bo senator se county ya Nyamira umuske Jeremia Migosi arwe bituma chingeni amone chibesa ekero yokoriye ekero kyububunge ime ya West Mugrango umuske Rogers Muturi arwa boigo chibesa chogosira matanga yu ekero mu MCA bwe ward ya township umuske Duke Masira arwa chibando munenjera ya mayogosire familia yubene ku Boniface Mungare nje ne personal assistant yo Mheshimiwa Jeremiah Mugos oyo ko wote keranga ko ligo senator wa Nyamira gaiga akara iwe tamangana iganto magaiga tuatane chinguru chimbero chinana ase nchiko sire familia usire libuna abantu babera ase family nengento gyoko gosamono egiyo akara mangana ya kwa ase media yagera story ya kuno Mheshimiwa Jeremiah Mugos ontoma gaiga bune PA yae na barete endagera gaiga chibanda gaiga makebe merongebe ne chingeni boigo nando basire net transport ya 5000 egere emerogori kega ndrete bacho barusaria abanchu babo ali Nyamira difaro barete gaiga baba ni nenjera ya maskari amari tangoro kwa sami ibo bachinde ego ya basite na abana ento kwata bakomera kini kurugora no nyanje getega iga aka kereso akarigeregia batokore ne byase mwa gavana yaito Amos Nyaribo asege project rike otata birango tukria repiri ya mochari ya Nyagetari iye bwate 40000 oyo mintoro ja smoturi ntu amnyokanera ntu atemete ntu amnyokanera gocha tugatema ototomire singi 2020 ikonkumene ngambi yamano na ende pado ntomoganitie na ende pado kumumukire torigo bateba mbiyamana asengenjo yo gocha enke na batoro chama yenda manene lakini bona asengenjo mwachire twatebire ngambi yamano none ndagere mwaretire nyasaba seseni nyasaba bame ato abamenterege kora mwatorete ire ndagera iye tarengo kunyala ko batotorageria abageni nige familia yu ya irane iri mbiyamano asegetambukoro kyobokonyi hasebono barengire rituko yogo cha kobayania abanchu abo babo twaremire ekiagera bono twaragire rituko singencho toroche nga teko batutanga se wikiye gocha asengencho twarore nga motokonye twaragire rituko chitariki 12 tubarete 13 tubayenirira abe Jumatatu Jumaine Steven Nyarikembone Ensoko TV Bosamaro county ya Nyamira yakegimo mwancho muligereri kereliogi riko nyaraka bali goikera bali babwenerete na kurwa bakonyi gochia SSMU tugosabere ya mateyo enyaraka baye konyoro balemu chinga kiechubo kendo na namono bali bagendete gutwara moyo muyago konya abantu bamintase chinga kibunechi biyamono enagendera kuligereri gitaseni gitu gya Soko TV una kwigure mugano yunigo murekere tu maigase gitaseni gitase amayeito na namono onyaraka bago goikera bali babwate okugani okuya banyaraka bakuru bokonyi tokogenda busio mwancho muri na baso asensemo ya siasa umurai bwege kiama kya UDA na ndoro mugachiwe kiamekyo na ndoro mujumbe wensemo ya kurwa sesemo ya gusio muske Javet Nyakundi na boigo no umurai bwabangi na kurwa ase county ya Nyamira umuske Jerusha Mumanyi Javet Nyakundi ni gali kurwa ase kitutu cha North nigo igorba igete asige tiki ya Nyamaya asenchira ya mochi kumwakira campaign umurwaniriri gwekirogo cyokuryo bwa MCSSM ya Selieta Thomas na namono bakanyara kwa bago kwanere mirobeli ya serikali na goteba nigo ebwenerete umurwaniriri yo nyara kwa bakwa gwa chikura na namono banyara kwa bako musiru muraibwense Dr. William Ruto Ekero chiwiki bere chiatigaire bosio bobochorio boke ase chiwodi chekerenyo Nyamayana Nyansiongo nigerombe gosira serikali gekorawa no mugachiwe kiama kya UDA umuske Javet Nyakundi amono motene bwabasubati Nyamira umuske Jerusha Mumanyi babeke kambia se wodi ya Nyamaiya asoko mwakireko ko mu Rwandario UDA umuske Thomas Nyandieka aya arambe Nyandieka
Nyandieka aga etobwato musavaro ro motambe hodi engima warwara lakini moko rale kura ningo moko bekela moko takogenda moko ligereria e ballot digo moko ligereria egento kiechama ekeritokoroka ekemanyererio ayo ligereria rere ekemanyererio kebwate kare ya yelo negwiri paranoere elindo beke mnatiki yakimoko tukobeka elindo machoro morai ekiagero morai tutagete ase siasa omwako yamone na matuka mange sana na babantu bako konyu basukigwe simole ose mo mutegas inu mongi wetu oputeza sina wote bili abantu banyama yango tamenye se inoka ne mombo atesi oyo sawa mombo atesi sawa ichamonga ina kaki monga ina baki ngoba saba kaki monga ina tarehe 27 mombe kere Nyandieka Thomas abo mu MCO ito serikali yabeire kubeka esero bosio nigo boigo bene kyamenyi banyama ya segeti kyanyama ya mbasierwa ase baboriwa kumosiera Nyandieka amono murai wense omoske William Ruto naende Dr. Nyakibo nyaka base okoserwa nkoho ngete tokosera yakarenga kiene ndio okosera mondo tata agenga siasa ko mundu bosa siasa yo mundu teyo siasa njaerete yo mundu uko digota tokoso siasa kweko twale ebintu bibere egentege tangani kweko twaro mundu muya oberite uskari okonya ukwanira abantu bya egento gyakabere kweko twale birombe tonyago tonaba tongora mi waruto e president yeito to eti Nyandieka to moeti no hale paka 2027 lero bwate omoyoko na chenyama ntotaka ko mohoki nganda motageti ntotaka ko mohoki go seye inje kangabone gare neri tuko lya bunge kangabone ga Nairobi alinde begete suti ntingete ne tai abantu bagerete ndega iga ninu igo bono unatolega iga mose tusakole turege ekereke kioni igo bagendra gosaba bamenyi kwakira ekura ya serikali ya sentunda ya kabere asebo igo baberera emeroberio babekire anemono gosira ase wodi ya Nyamaiya abantu baitoma bamenye to musunteime mpaka getebanyoro morero emerete ma na ina ntumanyite serikali njabe katibese tinyinge sigo tukobeka electricity goeta rero naroba ayashua yungo debido manene sengentu na rode pare yeino e pare nembe ini nyama ya chande kire mono karibu igo ege tieke kuna toroche ngaiga aye chapel ege tieke bekitu ategeta nyamire ngima kero siukebe stadium Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamaiya county ya Nyamira iria tugotigana na roboti urukuru wa county ya Nyamira no musakito Steven Nyarikembonde nigo bono abagavana bagania moncho rio korekana serichiko likora omorobirio obwo cheno osha asibatebire munanigo kibese kiganiri kubwatwa kiro mutinyi kitariki kyanda kolende abatebire ngatiri gukonyarikana ekiagera kinga kinchoro kibese kikoba chikonyoro kubwatwa ucyasi county machito muri area tikataratigere chinkwana cyabagarapa nabwo kurase studio kabiri. I'm proposing that our secretariat with the legal team to immediately come up with amendments to the SHA law. Because once that is law, one, it has to be embedded in law. What is the time frame that they're actually meant to pay? What date are they actually meant to pay? Two, what are the penalties? So we come up and draft amendments. There are going to be something that
is going to be very, very shaky. The issues that are there is delay in payment. So we have to make it very clear that the same way they're saying that by 7th, by 9th, that there's a cutoff. Our proposal will be that within this period of time, the following 9th or the following 10th or the following 15th, they should have already paid to the facilities. On the issue of locking out our staff from shark claims by 9th. Today is 5th. I can guarantee you by 9th, we will not have gotten our disbursement. Our disbursement will come after 9th. By the time we remit, it will be around 17th. We will not remit less money for sure, simply because the date passed. But for the time when they have not been able to get our remittance, our people will be locked out. It is as if we have a date with when we have to get sick. If there's a way we can tell our people don't get sick during this period, then that will be easy. But diseases are there all the time. So why this discrimination? There's national government employees. Are they also being locked out? Of course not. So what arrangement they make? This is blunted discrimination, Chair, without even trying to hide anything. Kigimo mwancho muligereria anamano estogendete na kuligereria na bono muwaziri uteneta magana y'uburimi umusikie mtai kawe onyare ko batebya barimi gose kubasemya banyara ko bakugura chimbusuro cyabo kurwa ase abali bakonyara ko bagwanchirwa eli banyara ko bagochiona na mona nyara ko bagateba baligereria babe maiso na kura chimbusuro kiri kiganiri eligo kine ligesa imeyense ya Kenya boigo nigarure kurera gochiase bali gose koko gochiase bali bakonia chimbusuro chitanche iringamba chikaba bakwimukirigwa egetambukiro ne serikali. Not buy. We are telling farmers, because by the end of the day, don't forget that it is not the government buying the seed. It's a farmer buying the seed. And the important thing, and this is very important for the farmer, please do not buy seeds that have not been certified by KEFIS. Because there are people out there pretending that they have been licensed to sell you seeds and seedlings, when as a matter of fact they have not been certified. So the important thing, as you are asking, is to ensure that farmers have the information. And you people in the media, the Fourth Estate can really help us in terms of highlighting the importance to farmers of buying only certified seeds. So it is important from the word go that we make sure that we do so. But at the same time, it is important for the security apparatus to be aware of this thing and to arrest immediately those people who are practicing this sort of selling fake seeds. In fact, I have said, and I'm asking the members of parliament who are here, please go to parliament and then enhance the punishment for people who sell fake seeds. Fake seeds are a national security issue and should be handled as such. Those who are selling fake seeds should be held as treasonable individuals. It's treason, really. Because what happens when people in the country don't have food? You all know around the world what happens. But at the same time, it's also these people who are now hawking coffee. There are people who have been identified, even in Nyeri County, who are now buying cherries. They are buying cherry from farmers directly. That is illegal. In fact, I am told that there are bars, pali ya pombe, watu wanaenda kunywa pombe na on the sideline wanakuja na kahawa, wanakuja na hiyo kahawa, wanapeana kahawa, wengine wanaketi hapo wanatumia mwanjito bo murigeria bugitasengia Nsoko TV ka tugande tukumanyaria agende tukwenekiwa kura chingongo au muno kura se county ya Kisini county ya Mira tukwira na wikazi chinsemo chia Kiombo chinsebo chia Sindani asepara ya egotoka Kiombo mwanjito murigeria asegaria no ayabetege gotoka ge koya gose yabetege koya nabigento kireto koya kwegagi kigetamanyikani tyo musaki to petwer nabetega weekend chinsemo icho na koirera
korigereria egento kirete gari yo koyasinse mocha Kiumbu igare epari ya Kiumbu igare mwanjito murigeria turanyororo botyo sencha bene tumekwemanya ninkirete no iyo ya pakiria se kando yegari ye para ekaba yekoya musio wangu umusani yo wanachokre ye ngagirete simi twande kuratara na rego chikiamu kamaru tokoira na toikanjire gari ekali tukabwaga tukaigura chipoe pone ti umuriro gansa ukangako usio ukanduta uchianza nabachari yatogetera isi na maiso ukansa mbenda na maopa na wonye kuwetewo jasa marite gongoro kujofu mukwa nje gari ana yete iga umosasa nare nkuru igare gari ikatwara mechanical problem ngarangerikanika kereria chaga chikoigora mutu na umorro mwage toka musamba na umiete ngarura tingo shugulikira gari tiganda muhira nyagitari arwari guma oja gushugulikira gari mware nyagitari process aendere to kubwena na iketi umorro iro nyagitari na chituke umbunga beke report basigari bagacha na twatemete kole mama ticha tunyelimi lakini ntwanyara kunyelimi Jito murigeria no roboti rogo ichiane boigo kurwase chinsemo chiria chepara ya Kiumbu agose kurwase chiria Kiumbu chinga kigari yabetege koya no rochebune koyaga wo jito murigeria nabigo kwarorirenga egento kirerete ne ria bwatumo chando kakari ari koroswa no uri ko yerosi boigo nabetega konyora chingo machintini mwanjito murigeria kore no gosobo itonga anyoro bogwenia bwa bwangu kigari mebasukana neri gucheba innocent sometimes bako kwebulia maswali kuri tokonyora machibo ngakiende bono bintu binde mgocha birore kinende gento tagoteba ngolio nyorita chingoma anyara ko bagakonyora ubugwenia asenchira ya bwango na namone nyara ko ba gekomanyekana ningi kirire to muriro igo chaki urende abanyore yanyore to muchando bw'ikiwaya nturamanya ningi kiale kinende asenchira yobikera n'umonchu murigeli to ainaro abaliki baitu babwate kuri asechinsemo na tugotaite gukora amayese mambia bono umuske Kalonzo Musyoka litukuligoro nigatarite guchia asensemo yo poda farm aliase umuske Raila Amolo Odinga aibulire tuwe na anene mono asensemo ya Kango Jaramogi asomobero yo gachire na anene mono akanyara ko bagakoire ngora yaye na asanyarite ko bagakorokia egekorwa kyobosani bwabo babere bagutwara n'umuske Raila Amolo Odinga uyore bono nyagosira asairite licho witani liechiombe emye ya mochianyarite ko bachigo ikororo na rocho mungi na mama Aida ukwebuliri swali agateba agakirete Jimmy Orengo esimya kamubuli umugabana hosiaya mchuwango bamura Kalonzo gende kata tako karati ndamanyangire kieke nande anene mono bakatwara chinga kichiabena ne ya mateyo mwanchu muri goli chinkwa na chikaruwe gwororo na egenteke nene naruche Diana kurwase oikagwa Kalonzo Musyoka ase ya mateli yo muskera ila Amolo Odinga ase siasa bagateba kirenga nego kwanwa nebwate ekirenga kiaye ubosyo bwaye bugotaka kurigera ligunga nki yanyara ko bagaya kwatebekana na namono twaroche Jimmy Angwe amini omo Jimmy Agre Olengo ogatebanga murende kiama kiodie munke basakomerwa mu basakorora chinguru ikosobora ibwa rero munyara ko mugwanchira ngobora iboso yasemetu yino ase bali ba kubwati kiama giya ODM inkwane ya Jimmy Agre Olengo na bagatebinkie erengete na namono norocho muske Kalonzo Musyoka bunare nchira kogenda ase ya mateyo yo muske Raila Amolo Odinga nigabwa tababwatani abange nabosio noroche nelicho litangaine alibono no muke gusike lingo cha nabatebi nga omusubati umutakano akomororera asakuru kwa alito umunanda bono gari barata bachitangira na mutige nchibasa kogenda nde chikagenda nande mbatete nga chiombe chibono bakoyegwa echimba gotuga echiese igikurukia abagera ekigotebekana ekigwenete konyenyo na nemono nabo chikoni guchinto chiros chibese onya babwate iteni rinde lia matanga banyara ko bagwakana etugo ya chirororo na nemono nuruche murayoyo wekiama kia Wiper Patriotic Front muske Kalonzo Musyoka bunaso ete aso muchoyo okango Jaramogi na nemono koira engora ya ntwarochekera muske Raila Amolo Odinga asirete asamba tukamange nere babeire nere kumutigera marakabire kubuli ni lia gatatu na aro goche kumutigera igomara gatatu babeira asobwa manando inyorekera ODM yari kuiburwa
mwaka bw'ichiri ubere na isana ibere sana isatu niko barenga asobwamo lakini nde Kalonzo agacha akagenda nekiamekyo mwancho muligeli tigango turarora nga inchi kwana kichia kwane tu sensemeyo na buna kwarorire oina maskani musike Kalonzo Musyoka arweta soboina tigaturaigwa Mutula Kilonzo nkia kwane tan na mono na tebete nga kerasiritise Raila nero umurangirite akamotebia umuruoti ochire lakini buruoti mburasira is that everybody has said about what Baba achieved, but there is one thing Baba wanted and has never materialized. That is called a free and fair election. Mnataka nirudie? Free and fair election. Hiyo Baba ameenda kama hatujatimiza, and we must continue saying so. Wanchu muligereri no igwete egento muske Raila Amolo Odinga ganeti kubwatikana no mugabana bwe county ya Makueni omuske Mutula Kilonzo Junior no igwete bunatebete nga kilia omuske Raila Amolo Odinga ganeti ese chinga gichinyinge no bocholi bule obuya na nene mono butabugati mwa koleter mangana andi gusaliwa na kieki bagateba gitaraikirana no nyene kerararite na ndagoteba nga bari batigire moyo ikine kibugwenete kurigereri na namono muske umugabana bwe county ya Siaya umuske James Agre Orengo nere tukumuruka Jimmy naruete ngwana yaye igoro yekiamagi ODM buna kibwenete gutware mbwere na andikirende yentaruete ibonere koko yetandire ngona gotebya bagusiba minto okuna kugwake koko bono kuwon na nene mono bachikoba bako bamaiso babasakoligereri oburayi bwa bono iga mambiende banyore nga banyare ko bakumirwa ateba Jubilee amachikomerwa ODM tebasakomerwa. So I join Ruth in saying, let us not kill political parties. Let us not kill political parties. Na ODM, sisi kama watu wa ODM, msifanye makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. KANU ilimezwa. PNU ilimezwa. DP ilimezwa. Jubilee karibu imezwe. In a strong Kenya to come, we need a strong wiper. But we need also a strong ODM. Not controlled by anybody in power, but controlled by the laws of the land. Sawa sawa. Sawa sawa. Mwancho muligereri unanabatebya kirenga nende yonsi ya siasa gukwanwa nebwate kirenga kyaye. Diana lichulirire chombe myeyamo nichingwana chia umuske Jimmy Agre Orengo kagirete nga bali bako barange no burayi bono ODM bachakira basoase lab yo kuligereri ngangi chimineti ne ntwa baliki bamangana ndo maneno inaanza inachemka bagateba nga gatigati yechinchirerecho agateba ODM izimezwe na kumezwa naboko beke ikirengora setakira ngayeta kire komerwachi mwancho ando tebire temerwa muno Kalonzo ne litotarabika chinkwana chiaye ne nakwa nilito ekiama kia ODM kwa nilikiama giazimio agatebanga baba taitetikia magiazimio na bono gatigeta abantu bayasikia magi ODM bakerende nabo igo batwarobomo naro chamangana manka betalia mwancho muligereri nindoche bali mwatumire chi message ntagete request mu producer ito atuanchere chitaika ibere chuka toya bali totaite chishauta atbatuma abange sana twaya swa asechingwana twaswa samaya na nomono onyaraka bagukurigirira Diana chakango kurwa sesemo yago garatore bari bali basoira somuru beli tonyaraka batoko bakwana semambi yabono litorore nga twachire bosio nindoche asensemelia ase Bluetooth senior na watabakurukuru ale mara ni bochi indoje Joshua Tirimba good morning kurwa Nairobi Ruben Center mubas monda agatabo musubati omonene yakuruteba gali Nyamira County na musiko mwabokurunga Beatrice Rutei na ero iranirega igagateba nigale no umusacho oyo okurukwanga Thomas Rutei mubas monda musubati omonene
Nabago Charles Abuga, Osoro Fred Moga, Keverson Busire na Frank Makoli. Nindo chega iga oyo kurukweneri mudogo. Good morning to you. Barnabas Baso. Agateba nigali chinsemo chiado akatari. Linete Mokogoti Bubiero. Agateba chinsemo chi utawala Mihango. Bonventure Mubisa. Brisenta Kandindi. Ni muroche nsoko bwakire kurwa chinsemo chia keroka. Agateba bukiete mono Christopher Tandi. Agateba bwakire buya. Kurwa burangi Kenyambi with my wife. Agateba Lydia Kirubabana Sheila. Matiang Moranga Mikae. Na abo iwo mamu mwabo kurukwanga tata. Mamu mwabo mungina. Na tatu mwabo kurukumura na agataba na ukwaniri nyina byara ukurukumeri Mikaye agataba nigaramo na intu ikomwele Charles Lwango mwalimu no alega iga indoche iga kabwaterero amatunda gwechiase abantu bakubwati agataba mwalimu Charles Lwanga kurwa ase county ya Nyamira agataba Kenya basement area well represented na namona gasa agataba nga nigago kwana ni Weldon Nyaore Sylvia Mora Levi Kwamboka, Jacqueline Kwamboka na Ravel Misuko. Na boyo nindo chimoseti Innocent Kabande Sokoro agatebali Kenya Village Live na Rogers Nyariki na begete list gaiga ngaite kwanya wasomere list ya Rogers Nyariki ya kwa ntinda hikore na some message yoka na boko gendeliga woso tigango toete bwanga se Rogers Nyariki tukolera abo agateba nigale chinsemo cha Netherlands na agateba ime yumurubili bensoko TV sensoko bwakire agateba Kem Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki na boyo Anthony Ragori Kerubo Opande Elvis Opando Mongina Mochecheri Tunda Green Moikoyo Junior Lichoni Maya Kalame Kyobu Banyarombe Kaka Junior Chairman Yeji Radio na boyo agateba gaiga Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamuri Mogadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Laban Keburi Mosiori Ondima Honorable Victor Umondo Miyenda Jones Ogechi Ngani ya Grace Keradi Dennis Joshua Mbuya Tirimba Keverson Bosire Mukamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Diuki Monyoncho Monyane na Omonyenye na boiga gateba mwate ya family egotoka chinse muchige na Itambe Nyamira County ko ikirabu mwancho muligereri twara kwanire bali twatiga chi message cyabo cyalenge kinyinge nande turakikoro nyanturaje soma konyora tuliba gatonyara kwatoka soma rero twagatebiri tuko tubwateliye Ijuma naye tokonyara kwa batugusegeta komo aigane Soko TV murobele Soko bwakire togende mutimo ko tokoirana toswase kigazeti Eye Soko TV uboroso bumugusi onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kende gyonsigure emirobiri yaitu Soko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Soko TV uboroso w'umuguse obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu.
nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo koreri bya asemerimo yao company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 59 asobonia bwebyoma ao byobye bwekerengo kya iguru aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine kyo gukenura amache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cy'ubusongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayari girnetie negetesenye kenege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwega chinsemo choboncholia. Ligurito neliokokera nigotogo kobera ekero kuagulire. Nigo tugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909. Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkoni fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Uru Superstores asomo chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kosetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Somo Keni Uru Superstores yonyole vintebe.
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Uyake gimu mwancho muligirili chetire chitaika 13 maiga yense mo yabono mambia iga Nensoko TV murubili Nensoko bwakire nabono togoso wa sense mo ichi gazeti na osoko boko kwa nerero na bugwiri The Daily Nation na bugwiri The Standard na bugwiri Daily Nation mwancho muligirili tuchikoba tuko manyanara liale sechi gazeti Diana nire liubwa terero Manjito muligeria na inchirero ninti The Big Girl na ibugori The Standard nondiga igatunya tukusanga kumanyali agendete kwenekiwa na twabugwiri twaletire chwa ya twamubekira kwani muligereri Manjo muligereri ambambo kuletiwa nereta emambie yanende ko kwana kukobaniria mayabu na tugujikaba toko nyaligereria yakunali kire chingaseti na mangana mayogwetana na chingombo chinzi okay ngakiri tukulia uli alenge kurugora itukombijalire kurugora nabuli kurugora kurugora mbijalire nabatebetia testimony ga mugansikera mukavuga ne jokes nare gukora maete bwe chabirite biyano ne kibungusi bete biya omupunde kane kwa bero mu pastor rero ni gano buguri monkonye pipiria bantu mbarango biraruche by force by fire ebatiso tete ko karama batise ero bakamugulingana liro libakamukore kwere okay bakamulidigere okay bakamwanjera nenga nyasaye chwa lakini tianda kuingiria rero ekanse yao nereri kanisa sini umate diswali oboleti libwata machigwa be kanse ya nesi Diego Seventh Day Adventist Church Seventh Day Adventist kanisa ngo chie kurukuta wara center ya ndine nataka umausini die kiara inchira rero buye boyeti okorekananga kuyariganiriri buna lira rero ligo swaiga waswaire kanisa chikano ni nchiroro awadiko ni mbaroro umwelda naroro na boigo wani abantu bawuche kanisa ngakibaho bekachia umurwani mbiya mono umurwani chweya itebano ara igo mwancho muligereri tigatoso ya gazeti ya The Daily Nation to chake ngalenda ba Kenya ne serikali ya Kenya ya tebiriense ya Tanzania ko bwatekana na oroboti ruba balozi espakale goteba aiga mwancho muligereri muwaziri wa mangana yechinse chesko muske Musalia Mudavadi nigo atebetenga serikali ya Kenya nigo boneganetie koiraniri gwa mabuli kurwa sense ya Tanzania anamono ngaki abakenya bamenyeta sense ya Tanzania bagendrete na ngaki bulendi bwa bule maiga yechisegi gwateka ekera obochori bone bwa korekana niga buletiaya na sense meyo abateba obotinili bule sense mo ya Dodoma winoro muchimo nene bwinse ya Tanzania kunyara kwa bakoranga banyare kwa babako biko bulendi na gotinya na koranga abakenya oboene bwabo n'uburungi bwabo bwarendru mwana igale CPG ya kane ya gatano ngo yabwati ande guciororo na araiga nindoche licho likogenda gucia somuske Raila Amolo Odinga uri nyagosira somura ibwe kiama kya Wiper Patriotic Front muske Kalonzo Musyoka nyarto kobaga kogenda guika se compound gose enka yumuske nyagosira former prime minister Raila Odinga asichinse mochi ya Bondo imeye county ya Siaya na namono akanyara kobaga kogenda orokoira amagombaye mwanchumuligirili na asbaga teba maiga yumuske Raila Amolo Odinga gosira bugima bwaye chiki satobono cyari kurwa atinde kwa kurende aba geni bagendete kogenda kuira magombo ase enka yaye niko bagendete koba abange kira lituko nabonega ni batebanga nigekorekana bali bagotare robo inabuaye sabali itekwara bwangoiga ainegati yali se gazeti ya The Daily Nation na gosomere sepeche ntangani nyale ko banko ya bwati nande yechi seminar oro na yande tiganda Diana libaga nerara nyale ko baga gosoma ya roro tugukura goteba front page headlines ingana limwa mutatebi chwe ya tatebi Mwenjito muligeria gazeti na otebi mbate ya The Standard ilitukulia rero tubwati ya manga siringana limwamu niko ligo kwanera igoro y'abantu babiri bagusiria magimabo imenense ya Kenya wetera okorobekana nabo igo wetera amaboko y'abanyanyimbo asabagoteba abantu 15 na babiri abantu 17 basiria magimabo wetera amaboko y'abanyanyimbo na tukuchuko kwana mange ase gazeti ya The Standard page ya kane nabigo tuchuko kwanera page ya kabira se age school August schools ikomi cross chikaunti ringo chikotebye nabigo chi school echo cyabere chiko bwatoke ruchibese na serikali nabigo wizara y'icemi bono nigo yatebire nka yakisiekire nabigo ensire go kwanera boigo igoro yomugiro bwabo Kiabichi University lecturers abona babawe ganiri kwira na school mega yoko
twara okoigwana ine gatia tuchikunya tugusanga nabigo manchito murigeria na mangasare arese gazeti ye tuyare tukuyasanga na kumanyia asobwagare wancho murigereri intagete kubwati roboti riwense ya Tanzania yakara na lirule liwingana limwe ase gazeti ya The Daily Nation mu producer itaga koirana ngototebiare lingana litu limwe lakini chweya semambia bono Noroche umuwaziri wa mangana y'echinsi chisiko musike Musalia Mudavadi na kwanete gora karwa robot riwaye orunta tekubwati bakepeji yakane ya gatano lakini ntate kurate basa mangana ali atebete nigatebanga asomo musangirekano gosomo kutano twatwalete na bali bakorukwa abateneri bense ya Tanzania nigo twakwanirete igoro yoburendi na anana mono kubeka abantu banyarako babakorendwa akira bali ase ense ya Tanzania anana mona satebete taliba Kenya boka lakini totagetenga onde bwensi omenyete ase ense ya Tanzania nyarako bagakonyora oburendi yakogera aba Kenya bagakira ense ya Tanzania kiuchumi na nigo bwenete ko babakorendwa nebye ebonchoreri bwabo alisbo kolekana ebyasara byabo onyariko abukurendwa lakini kirango cyaso mugano uyo ase page ya kane ya gatano niko bakarete banga Mudavadi nigatebire abakenya bamenyete asense ya Tanzania niko babonete kurendwa na asinga kiyabona igani niko batebense ya Kenya yandrete kubulia enyariko bagakoegwa amairanelio kurwa sense ya Tanzania ngakibagendete kurenda na asekyombege kurunga foko Africa gyatebire wetani abantu kiribu isatu goika kiribu sano niko basiri ubima bwabo imese ya Tanzania 3000 ono mubaro manene sana maite tigatora boli nande liswali ndega mtu mnaba Kenya na abantu baito bano maite ine tatozara wa brothers and sisters bali kwerende bali Tanzania magoso kitubwate nkitokorete wote banga nini mwa salirio murembe wachikurobekana tukachikora mo Kenya kyuchite kurobekana maete omuntu to baisa ko kolegento okoliye gento tokoroka ngayingo tamera you are in denial ngabantu bachite ko korombosa kurobekana ga taliba Tanzania foreigners naba Kenya amaye go tukole kwerende go tubekerera gusai okay anene mono egento bate basibono iga abakenya bamenyeta sense ya Tanzania bali kirina kumanyekana nigo bali 250,000 kiribu kimibere na 50 nabo meta sense ya Tanzania oine umubaro bw'abakenya bange nabande bali batarali kiworo na mona asbakale goteba nigo yabwatikanire mayaga yugo sira ku mwalimu yomo obiri asomya sense yu ya Tanzania sigeka kemiaka 5 aselieta John Okoth-Gutu oibagateba onyarako bakago itwa ekera akurubekana kwarenga sense yu na mona ase familia yagateba gose amateaye nigo anyartako bagagosoka guchikwirigerie ndagira yaye akanyarako bakago itwa asenchire yu naboni gesbagateba nigo mubiroye oiretwe asenye gitali guruga mwana Nyamala lakini goikira boni gatira amanyekana sumubiro yule na mono nigakwanetwa ya no omurwaniriri gose activist aselieta Halid oyo no manyete Halid tomkomara tole Kenya gaiga asbagate babachire ko babakubwatia lakini baranyora kindi gyonsi cyujumbe bagotomanchiri kwiranira igune cinga kicyubororo nimanyete Diana nabwatomugano yo ase gazeti ya The Standard na rero bakuyuri wasobwagale chwe ya tabire gitokobuna manjito murigiria togo cyasomugano yo ori ase gazeti ya The Standard page ya Kianda nigegotebanga abakenya bange kubari bamyeta sinsemo cha Tanzania bono nigo bairanire mense ya Kenya asibagoteba bange babo nigo aborokia bari gosomya sinsemo cha Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe nechitauni chinde asinseme icho chense ya Tanzania asukumanyigwanga bange nigo bari gosomya omulimo olibwege songo kolende bono wetera chinkwana gose communication batari kunyara bako wakachisimi cyabo na wetera mutandao nigo bono bairanire mense ya Kenya banyare bakolinda magimabo kolende egazeti ya The Standard yotebanga ekyombe gatiye byombe mense ya Kenya nabige serikali yaboliriye abanyanyimbo benseri ya Tanzania bene kimuna abakenya inga abakenya mbari save gose mbari ndire bya asibo gotegwanga egatiye byombe byasokiri na gotebe seri ya Tanzania enyarike gotwara obumo no mulembe nabo go bari bakolinda abantu bali bonsi barasinseme icho cha Tanzania haina rara gazeti ya The Standard page ya Kianda
Wancho muligereri na ira URS chigazeti buna kwa lechwe. Tiga president Rutara tenene no nyino gotera kuligwa national anthem ya East Africa Community. Ara ligererie genteke gakogera to gototerie national anthem gaiga ototei about umoja twanjane ngati East Africa Community arafu abantu baito bagwitugari na ende kare president yaliete kiapo kwerende Kasarani gaiga one of the things President Ruto etwinkelinga protect Kenyans wherever they are. Na bwenerete no ene boniga arwe president nini statement okonya koyebereria abantu abagekora njetindo chimagoso tubwate Tanzania njachiete chikura chiabo taliba Kenya bagete chikura abantu bali korobekana mbaroche kaini lakini bono umuntu ataete kwibisiranga njusi atotebi kwa jirani kuna waka moto bono umuriro yore buaye ni ntutoire tumuriro libolio lya chwe yakobolinga kwa jirani kuna waka moto ni ntutoire tumuriro lakini ndege ntukibwe netegeiga batwale chingwana gekogera intwe anene mono na bera toke twarorekanire bakenya umete togote batule step wange komibosio asaba mate baitu na bera toke intwe tokora sensitization toko manyinga kibintu bikogenda lakini ndete bweneretie igente communicated bachakora tumo chando na gusalia ubwamate gatie chinse chitu buna tomenyete na mono mwanchu muri na bwe somera mangana yu igoro ya umwaziri Musalia Mudavadi amabuli ya buleti na mono gakibago chikora bako Musalia Mudavadi bado ne ya Kenya ndoche na boigase seria ya Tanzania ekiombekia AU na kero kigiakanire nga obocholimbo akorekanita central bene tibwarengebwo kene asibagote banganja 90% eria Samia Suluhu nyatika konyora ekiagera chinse mo konye tibara bagwa kachikura nande nkwa rochenga nonye negatia ebitaseni biribyo gwa kachikura byarenge ese abantu bali barenge kero korobekera kwarenge byabete bigo turukubanirwa igobo cholimbo gendete bagote banga turnout yonspe yaringe 63% igo nga bagoteba obocholi umba korekanite asobwene nande bagoteba nga omoske Samia Suluhu aine kibuna nkolendale abantu balia nanda ba freedom of speech nanda banchire banyale bakonyolengere yabo chwe nindoche ase screen ito amangana na roro igoro ye PGU amangana AU kyombekia African Union buna kiarwe torobotrirwaye unyoliri tangani na kikia nyale tukabage kurua ujumbe yoko mwiranelia buyamo na soko nyoro bubugi lakini timatiko sine backlash pa umerana nero twaroche barwete igentera tebe kanoro botirule detail diroro asobwagale bakoteba nga kyobo choli butakorete asenchira wikiranu chinga kichinde abantu besogetigo barenga bake abande bari gwikabaye gwa makaratasi amangi yo gwakachikura namagana amange chwea kwaniranga why now ndu bakururoro botero bona ete bono nende chikura chialire moving forward because nonye ku ari ko ruliri chwega iku ari ko genda patirende umaya at least tigato mana ki ekiombe mate EU na benga omwane ke omwano ke ngwerere umosio mate byali de kiombe kero bosaigo na abantu baro bakolie meshara gekogera ntoroche liri kero baka mama nini Samia akoenda gwapisho mwarule congratulate to Max gotebanaki ya igo no congratulations sionyo chae no te yo monto mpya mono onye ko to trust the process igo bakara ombia bakara motebi mpya mono yenda mutwe apishwa ngo ni kama mama yako to report nkitokore bose kange report yene baso ne backlash ribanya te bakonyora kange report ye baso getiriri batebe ntwe ko ingiria mangana ye domestic nini yenze but this is our stand kuranjia renga 63% yeye chile ku in fact abantu tana uti arenge gali go 63% wacho muligereri chwe ite batinga baitigo seno arenge Tanzania kini otebirenga tana uti igere cooked na beko nyarekana chwe bino goteba tose kuligereri kyombigia sogete kero kigetana uchenchu musimamo ekyombigia Sadik na Tanzania Sadik ya no bagote abatete mate Tanzania igere I think a problem we banyo de bunense osiko yebwati buya obwa mate bwabo
no bare ikiombe gitu gya East African Community chingaki chinyinge kera bagokora no namo obochori bwabo kero muntu akurigino ni kiro gugaiga bagotegera mangana bagotega kuru South Africa ne block yenyi basoete kuru SADC gutaka bare bagende South Africa na gutaka bare batigale East Africa SADC nero ya rutoro botiri wabo mapemero ya tebete ochori mbwale ngabuna gwateba ekarike binte binge egatebe bintu byakorekanete na nemono bagasoka bold rwara bagakwanira use kurigereria mama Suluhu agateba abantu baisiko no bakoreta kiriboti cy'ubututukana igobonekere byombe bibasokero boti oro abarase konyora nga induto gwiro bututukana Tanzania maite nkwarora no ne kwoti elio bamaru osiekera abantu internet omenyo ky'abantu kurupara tutagete bachwaka nini chikura osiekere the opposition winde mbira ngabikira omenyo ky'abantu kurupara yu bari bari ngakora bitatubikira bitatubikira tinda raso mo Kenya gochera imego so from the outside yakora internet ne yabo osieke media ne yabo tali mo chete gosieka omanya kwa enda gokora nini koba sworn in a protected a military base omanya gokoroka that nini inga chikure chialenge democratic obocholi bwarenge obuya na kolireki na bwire chikura onyo kwagwete chikura na 98% ngwale koira abantu abano mwali Julius Nyerere Stadium bagoshangirie tobarore so legitimacy yere Tanzania tigaba Masuluhu atotigane tima tinki akonya kominyokera nga tima abantu balinki batwangerete pa abantu bari bamukura I think chinga kichikire to ikaransa sito kwane tolengikire naro jejimi rengo igora kararenge si amini muinka ya Muskera Odinga nakwane tegento getara kitage quality magana mange sana ari gukwana arakwane teliri ari nakonyora liba gote abangoma te murucho mwamate nakorete chikura mata agatera nyorete chios lakini reda si egerete kiro mondo anyote 98% enchere itoko kwana Tanzania batagete to kwana ego omaete oyo nde Idi Amin na barenge konya kuyiro monu konya kuyiro monu goro agataka gukuna Kenya akanyora Kenyatta ama utari kogoseka akarigereria karoro mugako uyu Nyerere taise inikende tiganda moturi tamanyanga lire nali abegete sei yoko koro bogambi bwaye nabondo cy'abantu bakonya gututuri bosaigo bakonya gututuri bosaigo tutarabagosera tutaraendense abagakora gukwana koroku ndokwana no muntu ntoira bakenya lakini ntuntoragenda abaito bamenye toro bantu baito bamenye toro ba kolegas kuna batanzania bamenye ta Kenya barabumba yo Kenya biashara beto kora nini both sides lakini umuntu ta tuchaye narorenga karokende na ba guitaba Kenya na ba kubabwata na ba kora buna tagete na into tata nto bwate cheshi biya mono kero muntu chakira gateba kiriya bwate bateba baswahili umuntu mutakana abana baye motenengu n'ikibesi cyaye wancu muri negati yali yalese kigazeti na nomono nomugano kurwa senze ya Tanzania chwe to chikomwali niyo mwali nilingana limwe kati to chikokolera bono toko genda bosyo tonyara ko batukoligereria etaro yumuske Kalonzo Musyoka goika asenga yumuske Raila Amolo Odinga oyure bono nyagosira na mayega ya ichi kibono chetira ngebere kuri umuske Raila Amolo Odinga anyara ko bagakoenigwa nigo bono asama tukamanga abantu babere bakorakana bakogenda asenga yaye igoro umuske Kalonzo Musyoka nigegete ase enga ya Raila Odinga kabwate chiombe mia yamo nabo igo niganya takoba kagwikirana nabarai kurwa sekia makiaye igati yabo nabagabana babere kurwa asesemo ya Bukamba mugabana bwe county ya Makueni oyuase lieta okorokunga junior Mutula Kilonzo Junior nabo igo omugabana bwe county ya Machakos umuske wa Vinya Wandeti twaro chora kirabaikira ntoro chinkwana baruete na konyora libaga nago kwana ne amate yo muske Raila Amolo Odinga anamono Kalonzo Musyoka kabuguli libaga na ko mwana muske Raila Amolo Odinga Junior na mwete naroche obota akamwensara na akamwa nengubo akamate yule nde amateyu no muganore ase gazeti ye uko yobwatyo chiche
ase page ya 10 na bokora igati ya bari banyare kwa bagutarire amateyo asama tukabwa ngoiga umwana bwo muske muske Dr. William Ruto Shalin Ruto na chiete asenkeyu na erakanyara kwa bagakuruwe ngora yayo na igorobono buna umurayo yubwikiama kia Wiper Patriotic Front muske Stephen Kalonzo Musyoka anyata kwa bagago ikorona na mono chinkwa na chenya kwa chikuruwe woro chweya ntagete ko request mo producer itato bekere muna umuske Kalonzo Musyoka chietoro kera to kwa na sichi gazeti na araibaligete buna uruge toro na nemono buna chinkwa na baruwe tororo egere torore ngaki tukunyara kwa tukurigereria ali ale sichi gazeti itangani igongo saba mu producer ito tobekera ngo chinkwa na chirichia umuske uchinkwa na chiumuske Jimmy Agri Orengo bunanya tukaba kwana na nemone taringa kiyarenge nabo toro kinga kirichi libari golitangira na baba tabanga chitange chigende senchire mwancho muligereri netale yona ndaba gatebanga nigo asama tukamange banyare ko bagwikero na bukiriwe teba aido dinga gateba na bali bagendete gocha na bakogendera gocha na ndagateba nigo babwate ndagire nyinge nonye nechinga kichiri cyo munyega bwe Christmas ndagire netuka senke yo chiombe chia chiroro ni chinyinge chigendete koirworo na ndeboni gangoteba bale gwetera ase bono muske Kalonzo Musyoka atebetenga omukonyi bumuraibwense umuske Rigathi Gachagua nera barachiko bagakonyora libagana gutara gwikase ngeyu lianyara ko bagakoranga ngaki ekonyarikana ligere licheli omwancho muligere ase screen yago Kalonzo Musyoka ule kwanda kango kajara mogi itukuligoro abuletie abantu kurwa sensemo chinsemo ao tigatete boigo because naroche kama waraila no arenge abantu kwaite no kurasi county ya Kisumu mbashite kuro abigo engagita abantu mekire ntra kininda bangi bana toko manyuani go barita chinsemo chia Bukambani kinende ndendo chene na yana nde So I join Ruth in saying, let us not kill political parties. Let us not kill political parties. Na ODM, sisi kama watu wa ODM, msifanye makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Kadu ilimezwa. PNU ilimezwa. DP ilimezwa. Jubilee karibu imezwe. In a strong Kenya to come, we need a strong Wiper. But we need also a strong ODM. Not controlled by anybody in power, but controlled by the laws of the land. Sawa sawa. Sawa sawa. Is that everybody has said about what Baba achieved. But there is one thing Baba wanted and has never materialized. That is called a free and fair election. Mnataka nirudie? Free and fair election. Hiyo Baba ameenda kama hatujatimiza. And we must continue saying so. Wancho muligereri bunoligeretie ne taro yo muske Kalonzo Musyoka na mwana sachita somusani ochwe Kalonzo Musyoka na Raila Odinga igoro agree na tebete orengo na kwane tagatebanga musanteyo amanye tuli ngo musani ume umuske Raila Odinga agoteba maragatatu asubura ibyense ya Kenya mpaka 2022 agotebekera baikaransta semesa diriba koro siege ndegurwe power deal muske Kalonzo Musyoka amatebeti mumurumi nturagotigire tintagetionge kende it spoke volumes ubusani bwa babugate na andi nonye mama ida nakwanete nga ubwa amate batwalire ne amate ya Kalonzo Musyoka buri deep kera kwari kubuligereria bagateba nga chingwana ndiri kira kwano chikoinyori mayaga sana nga kyoroche itara ya Kalonzo Musyoka ni chingwana cya Rwetwaro
koru 2013 2017 2013 nalitoa wate code yes 2017 NASA 2022 Azimio la Umoja na inde tairi wa deputy akatebanga yanda busyo but still tokarara batelia banda bange barochenga ngoendale nonya Ruto muino gaiga konyora babekire binte mesa like yobo speak of the National Assembly lakini Kalonzo na atwale tu musimamo na ende aga campaign sana akaleta chikura chiri chigacha go boisana kekororo che Ruta abugete Raila by around 250,000 in votes so kare go ikera igo ono muntu ndate bolenge down to earth go support Raila na ende obosani umboro kwaro chibuna liria linetuli kondo wa city gorende nyayo ekareta liberera sana baka bakaboli for the people naki morali ne Kalonzo likonda na era babera no mugaka mpaka the last minute so as a Kalonzo in terms of nambe yemo koro kibosani boli uchiro roro ni champemia but abanga pado this is my brother number 2 for political gain karaba ucha kuikaransanse ngaite na bara chaba tebya ya kirikeri ne nche koru 2013 2017 2022 mwarenge gontwera mate na nche nsuke gochi motu gaiga so binde bibere gachieta ali kebosani na nde na bachiete gali for political gain okay kebosani na political gain na maene naroche omo senator Enoch Wambua silitanga na tebetenga kwenye muskera Raila Amolo Odinga tarasira batu wale tumukutana abantu batatu bane actually bane atebete muskera Raila Amolo Odinga umuske Orengo umuske Kalonzo Musyoka na Enoch Wambua na ndago tebo mukutano uyu bamanyeteki bakwanete ekwamba karorekana kiro muntu gatebale na kwanete no mugaka but for any njireno kwa akwanete of course siasa neroro igaye kwanete so deep agatebanga yes umugaka na alinge serikali ya broad based lakini mbaka umenene to mukutano bwa abantu bane na ndagateba undi bwensi utagete komanya na bako baligi batebe lakini rende bagateba mbachi gukwana lakini no taligo Raila atarasira bwango boliko senaria na bwatebete ODM Gurifield presidential candidate 2027 but all in all tigato kwa Roma NP unless abandabo opposition bachi chemese baigwana ne egendekamo batu ale agenda yemo bakiri tosi selfish ke noro chibuna Kalonzo atigerete mada abantu bana babwenete bakole bono iga Ruto is a professor of politics kikaro kina kigenda babwenete bamanyenga mata karo chwa ko mupira ngo manyole onya kole eligi ya Kenya Premier League no maita so gochieza ogo sukamotu oike wa South Africa Cup of Nations no maita nki yako iro tata ne Premier League mutwa umuntu gochieza no umuntu gochwa ki mupira no muntu bwata ka kombe koboko okay igotali tego chikobanga ne nene agosoli mwanchu muligereri nabo kunyara ko bago kuligereri etaro yo muske Kalonzo Musyoka no nyana sense mail ya SMS nabo tutumire birengere byao ase namba ito yo studio 0788666663 otatebya so bwa mato Kalonzo Musyoka bwate no muske nyagosira Raila Amolo Odinga tale ya yenkie go gosomi gochia ase bintu birubya bete bigokore noro family yo muske Raila Amolo Odinga niwe yatwalire candidate ya Selieta Kalonzo Musyoka because na rocha abantu bagateba nonye ninkwa na Odinga akwanete yalenge so powerful na tebete mubasa go kwayerera ngano burayi mogo so ayime kerabono bagukwanira igo ande bagateba DM gochire kwagachwa erolekane nkieko gendra abane bali bateba tuatige to broad based so ningwane gendrete etaro yo muske Kalonzo Musyoka ochia aso mochibu muske Raila Amolo Odinga ngete nonye no nkwana yo momro ye Raila Amolo Odinga Junior Odinga kakitengo murigeri utuna bagotete byanga ekerenga kiae kakitena bokumanyanga enkwana yae ngakiarengete hoteba
Okay. Wancho muligereri nabo tokogereria ngwane ige kachinsa ibere cia mambia lakini bogo totomera ujumbe togenda kuna kwiligereri na namono twateba tugosigitana asenchira gwikeno SPG akabirega igando che sensemo echisemi Diana bakale bateba nga chiskuru chiri bubere emiemo emerongene na isano chia eskuru yoboroso nigo chirange gochigosie kwa gosikubwata nigune chinde asekera bateba abana balese chiskuru echo nigo baraba keke mangana yuale asepeji ya gatatu asibakale bateba chiskuru chinde chikale ko rukwongona chitayo chinago tebi ghost schools na chile chigateba nga nigo chikoba chitayo roro kubwatekana no robot rwana nyarutaka baro gokorwa rukuru nge audit report rukaroke ebirasi binde gose asabana bagasomera ibirasi binde bibwati bana na ebinde bigoteba nonye no robot ronde ndo yorokorokia namona kintu bakale goteba nigo ruoro gatie robot rugo gukumya sechibese chikale kogenda lakini chitari gotnyora abana bagasoma sichi skuru echo kubwatekana no robot yurumo nchumuligererie wizara yechisemi gwetera asomoske Julius Ugamba niga kale goteba mo nchumuligena bokuligereria bakale goteba nga chiskuru echo nigo bono gabateba nigo chire chinde chitabwati abana chinde chitamanyikanitie sechire chinde yani chitamanyikanitie sechire na chigonko bagateba chidabwati abana nonya ekindi bagateba kibwata abana 45 boka kurukira sia ya mugo ikiragira sisa no nemo yakore nere kurukira esku ngi mebwata abana 45 gagite no ina se egaze niwe tumugocho ngo erongo endere esa guri mugano yunto yakwa neti goronka batenga chiskure chingu chinale guchiriga byangu chisomera marieta na se chigotoke county egento nago tebitinge county itu ya Kisii na Nyamira yo jali ngoro igonga Kisii ntora twara buibi na Nyamira anyway chikaunti echo Nyandarua ntubwate Kiria secondary Migori Dr. Machage Moheto Kiambu Ragia Forest High School Kirinyaga tubwate Mugwandi Mixed Secondary Kakamega tubwate Friends Blofi Baringo Loiwati High School Muranga Ngamba Secondary Narok Sintakara Secondary Baringo Maji Mazuri Mixed na West Pokot ntubwate Leo Staples Girls chile chiskuru komi echo mwaziri anyataka bagago teba chiga chiriko ba chigosie kwa maga ya abana ko bagosoma chiskuru echikobora ngonchi yale ngororo uneye kurukukiria secondary school yore chinsemo chia Nyandarua yimachage ragia ne ibuna gwatebe yoro sano ruo nabo igo chiskuru echinde chinsemo chia Baringo Muranga Darok nabo chikoro na West Pokot echinde chiskuru chiria aboro kibata yoro ichichia siki cyabere chikonya chibese na egento umuwaziri w'ichisemi atebete ase gazeti yabagateba niko bano bachiko bakobwato kachibese kuchia se chiskuru maga yoko manyanga cyabere verified cyamanyirwa ngechi chibwenerete kwaye guchibese ase bakale bateba niko bono iga ase tamwe ya gatatu bono abana balesiko banyariko bakobwato ka chibese guchia se chiskuru chiri 23 chimisano 53 na kianda 223,889 primary schools na asan mono batebirenga niko babwatokire gwetani billion ya mwenu gutaisano nemo na isano guchia ase chiskuru echo anda mono guchia chinyale ko bachikokonya abana bwosoma na skuru echo chosipi niko chibwata abana chimilioni isano enu gutaisano isatu mwancho muligereri nabo gosoma na korra ayuale ase chisemina na mono ali umuwaziri atebire asibakale gateba ngabono iga chiskuru echende bagateba chikoro kunga ghost schools no mugana bono chikaba tomatukali kwa nje nintu araliswa likego ndabuli yento nkeyora kole kenye gosense karatiga nense yento nkeyora kole kenye getamanyiri okay etobwate ko National Intelligence Service abande no barema chakere kuri nyomba chakere kuri nyomba no ranya no Felistas no yo mubota ba doboli ko mondo utamanye digo National Intelligence Service tobwate ko rudisi aye no roje gasia gocha tiswali nkoboli neli ngokoli chibeseki kekaere ketali gento kuimuka ngati ngabona chibese cyasire takego nga nchimanyiri asikire omondo naro ogopa benefit chibese chikakero chigosoka kange kene kiegendo bono gamba barotote yaye nje buna nachete bitabu naye tungebi chibese chene chiachiete
chiachete kuchega tonya gotebu ghost kwa kasto konya koiru esabu nkwarora moisonde paka parliament yego saba ekwerende payroll yabasigara yanga gwika parliament ebintu mbiro tonya kori guga iga bitaiyo let us go straight to the point toboli chibase chige karo chigotom capitation ye gotomu tu skuru etali go exist chi account injire chibase chichikoenda chiawa okay njeri swari ndaboli asenseme yechisemi na wetira chiskuru chingona n'abana funsi abo ngona chibase chinji chikoiranirwa usechiachire igo liboli na lieli omoncho muri chichikoiranirwa SMS ito nabondo chechwe yatakira gwikara amwe choka wachora kila litu kumambyo ochore sako ngoromele sana bigwentana na iga ngoromele sana bwana bana funsi bako ende skuru bande batarali kende okay chibaya lakini chaso emebuko na cha abasacha baka cha kai gukonera abari bakoria chibese tete ndo mutimoko tukoirana tutete kurigereria ayuwatebire na namono nindoche chikambani gwetani chimisano nemo chianyare ko bachikuru chileses chokuira abantu chinsi chisco egana soko TV murobeli na soko bwakire togenda mutimoko musini tukoirana togenda kurigereria ayalese chigazeti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Enyegetani robotamero chinga kichoboroere Kolende talikire nyegetani erabo botamero asoko kobo kaliubya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagetari bomanyi boisaine bakurwalia marwire ao asokolenga neti machine ichekerero obokore bwito nubwo chinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli roiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU, NICU, ntupote pediatric services, ntupote gynecologist, ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigechire amariogo. Ngutumia tole insurance au buna SHA, AON, Britam, naboigo Trident, nigo tukotoke nsemo ya magina, tole girenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 nguliole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseribuli uraikeri nigo tukutukanye mu Kinyamira no bokole bwito no bwokobokera twakirisi myese namba 0702669403 Eye Nsoki Electronics ibyo mu Kinyamira mwesi mwariganirwa
Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Biyakige mu mwancho muri gili murobeli Nensoko bwakire gotore ase chinsemo chichi gazeti na buna nagateye mwancho muri gitoko irana ko rwaso mutima ko musini igotoko gendera busina kuligerelia ayale igoro yebyumbe gose chikambani sa chimisano nemo ichikale ko ira abakenya chinsi chisiko cyenya ko bachikurwa chirese cyabo na niga ayara letigwe no mu waziri w'abakali emeremo omoske Alfred Mutua asate bete chikambani echo chimisano na memero ngetane tato nigo cyenya ko bachikobuna amachiko ali yokobekwa akonyara ko bagakorigera linga ky'abantu bakonyara ko bakwirwa ase chinsi chisiko na mono egete banigo banyatu ko bagakora igende kuri audit na konyora nga chikambani echo nigo chikobuna amachiko na echinyinde nchiriko bachiko bwatino na bakenya kera bachira ase chinsi chisiko diganya to batebanga gwikira boniga abantemye mukonya nigo banyare ko babagoikia ukwimurungani kwabo ase wizara yaye na nomono bakanyara ko babakoligerelia gochia ase chikambani echo bakanyara ko bakanyora nganchi bwatama mocho nchiri gwikira ni bibwenerete ase bwateba bwetani echi shilingi 1 milioni 17.3 ne chibese chiri cyanyara ko bachigosira asama bako yabantaho bakorukwa tigambaro kemekora ene makora bakareko ngaina abantu ngamba bwate chigasire chinse chisiko na namono kwa makonyora nganchiyo abateba chi agents chinde nigo bono igachire chitana bwakana chibese cyukuri niyo chilenses cyabo abwase bakaroteba nga echinde niko chikaleko nda chiangaina bakenya chigasinjira asigete kuchikubwati kwanyora gasi chinchiyo mugano yuni gole page ya kabere ye gazeti ya The Daily Nation abo wesomera na namono unyara ko bagokora nga kibanyara ko bagosieka chi company echo chi agency echo egento batakora igaga na marieta nyandi baya ligetege gonangana ko yasomera umanye gose nero begete uganyete horo singo ko irere nsigete Manjito murigeria ndakwire niyo se gazeti ya The Daily Nation The Standard na nare kopera na The Daily Nation asumugano bogo icyane sana nchirono nseko irwa se kigambiro ngo tebonye ke kunyarikana fantigesko mbambeka ime bantigeskali ni ntwerwa kyara na njana bonkobwa sibago tebanga bono ekyaro ko irwa se eseri se asechera mali karatwaro kwebwa karashituko manjito murigeria kigara abantu abange bakira chinsemo chiria nigo babiri bagusiria magimabo abantu 15 na babiri bakura sama koko y'abanyanyimbo tokomanyirwa se county ya Nairobi, Nakuru, Murang'a, Siaya, Mombasa, Kakamega na Busia abantu 15 na babiri bagusiria magimabo asitokomanyirwa na Ojwang Albert oyo osiria magimabo chitariki isaro na ibero motienyo June gagitinga no mugano lenga omanemiensi ya Kenya ntwaro chino no kobrekana kwa betiko kokorekana niga kwete karamoka y'abanyanyimbo asinsemo chia Nairobi na bego tokomanyirwa nga Julia Wangui nere omwaro kiwayo mokuru asinsemo chia Laikipia County nere nasiriti obogmabwae ase chinsemo chia Nanyuki prison tokomanyirwa gati abantu bali amayetabo mwanchiga atebirega iga nabo komanyikana okwo kwaboni gokole gwetira sogo tuomirwa somotwe okoborwa embeo yokweyanera nabo igokonyora chingoma chintindi asemebiri yabo bakaba bagusiria magimabo kabale asama goko y'abanyanyimbo ebichereka iga goteba Central Police Station yuri myomo cyo Nairobi mwanchu muligereri numugano korokia nga kyabakenya bakali gukwera ase chisel na nomono mubaro yuda na gotebiri se bagotebanga nigo ya oboere irungekera ukali kubwatwa na bora abego kuira na tuli moyo ngano inayo ligereria gazeti ya The Standard bagotebanga ninki kelgeire ire boni gekero kunyara kabago ikigwa SSL getuo kyabanyanyimbo bakali gotebanga na bora ase goikoro kwabikirwe SSL yotoke tuli kuira na kole moyo abande babiri bagosiria ubuma bwabo ase chiamate chiabo kigendete kubulia amaswali gosama bulia mangi na nemona ase bwango igatwara omongwano yomo Albert Ojwang umwalimu kina kia lengoro na ase gazeti ya The Standard balobekira maiso no liotenete mu Inspector General Muske Kanja Douglas Kanja no mokonyo ye na nemono na babekira maiso kumanyikana na kwararanga ngikirikege ndete kokorekana ase chiseli chichi abanyanyimbo na bagwe somera mugano ye page ya kalengo wate abadayana page ya kane se gazeti ya The Standard Omaite cyo tarakwana
ena taitongo tebinga nchera na kogenda se echera na koirwa lakini atalira abantu bali barororo nara batalire bali barororo maybe babwate tu wetira ebinte bya ko buna nara chiroro na twakwanira baro lakini wetira ebin emogano yo mwanjito muligene no encheka gitenga na oboire maybe se okora mamocho abagote avance basically usibusi kwana gosiekeru kwerende nana kubwatu ngwana kubwatu no kancho janya ukubwatu kobeke gari eri omate city hall echereri yabera ndagira city hall echereri yakanjo erandagira muno mugweta iko gotirumboka ngororo bune tibwero siri kwanza tibune ro tamaiti yoro ni maite ne yari ke matongo gali na iroche antu ba matongo na moko mate chwe ngwata kwa patirende toligeria gente ke from anata ango inki yaka ro monto ore kominyo kiugoso muibio tamera police station gose egetuo kiabanyanyimbo ne liaegenete ngoso enyombeli na akonyekira ngoso enyombeli na akolireki ababare ko ngita mba gutwara mba konyikera ase omonto goso mosibwa kwa bwatiru koganyeto irwe kotini tote ubwatu buna Friday ubwatu buna rero gochakira tote saa 10 na bogo siekeru 30 overnight mambi chinsa bune chiga oyurwe nini kotini kotini yo muchacha ago ukumie onyana magosa ama kama ke traffic nini wakane fine 2000 okoreki osoke ogende chigo kobora akorute industry re rugoro paka gwakolireki wakanire fine gosonya gwakana so echera na sakagire abu enerete abu nini the safest place asokolendo gekogera no mogeni bwe serikali kero goika mali kero kwabwatu ayo no mogeni bwe serikali bakendagero kulia ne ndagira ya nini ya serikali nyo kwanyikero rutorende no bwate that freedom na bo korangirio monto ndabi innocent butora ali gomba gabu onde tere bakolireki bambwatire but do you know kero goikendagere ligali umusigari oli ntaraegwa ali reception akote bionje ndagire why tatageti orete ndagira kero kende mwabwate difference no muntu yo mubekererete alie emoretere shida gosakoleki gosonyo rukuli meaning koruga reception ago protected pado mayo na yo no muntu eto mosani yo gose family member yakoletere ndagira waonja ogote bitakuna mera ando ratiga chitage kaivere ando gotebi onja naende baka wakikisha ndagere tokoletiki tonyebegeti kende umanya kuirera omuntu uri bona ndenge ke wake pautan kwa makonyora ngabanta baba babwatire baikiru SL kurwa SL umanya tobono injuko tini asora twaro bosubore bo kwagyu otebye chachi injeti nkoleti go sobwanjerane o saba mabero nyene fine wakuyamanya gutani kono yabanga abantu no bagukwera abantu no bagwitwa narorire chiro poti chiga bagotebanga kero bagokora postmortem banyora bange babwate head injury tumati go sono wakeraniwa enyasi ngwarochete case of Ojwang ngumanya go sene chinungu bakaenda baita nini omuntu so it is a worrying trend geragere muri comment na kwanete nga chikwende chibe kuchi CCTV but I'm very sure nkera akora kwende ngera ikerana egere tomanye nga ki mundu kera abwatiru no ene CCTV ali yaru record but na ro mundu na bore tuomeri ni enyasi gosonyo ole chance orusi no ene yanga bwite mubekerera abasigari lakini postmortem njanya kungainere na bageba ta umuntu yo no enjera engoli yetete biara mbiyo bira gomineti ngakora nero koleteki to kongainere patirende it is sadinga chi police lichito chaonjo kirakoba chimadasini chaonjo kirakoba ase umuntu ino kabwatiro emukumeti ngambo chobo kimambi
Manchu muligirili page 12 ya gazeti ya The Daily Nation igagara tabanga ngobono bagendete kuligia abantu 15 bere basirite maega yeliro bakwanyuka namagena kwanyuka sensemo ya Chesongoch yure aime ye county Elgeyo Marakwet asbagote baboniga niga abantu bagendete kuligigwa na nigo bono igakurumu basukano yokorekana matukata no maelire eike chikoera Manchu muligirili asemebere yanyariko bagikorusigwa ase chinseme echo yanyariko bagegotinde kwaseliro bansige kubwatanigwa na mache ayuanya ataka bagago chichana kunyara kwa bagakoleta umuchando na kili bagateba ase gazeti ya The Daily Nation nkelinga kubwatekana nembure yu nyinge nigo yegeteka bo muchando nonya nemebere yu korusi kwa seliro bagakogera embure genda tegutwa wetani boniga abantelibwe ya mochimisano nigo banyara kwa bago seligwa kurwaso menyo bwabo ase binyorubire asenseme Elgeyo Marakwet aseboniga ebikosi au byobulendi na ebikosi bya Red Cross bya nyara kwa bigo ikoro na bali bakonyara kwa bakoerwa elibanyara kwa bagokonya Mwanchu muligirili bateba orocherwa embobut nigorwa bundete chinge guchiaye kintu kireta mache kobeya na kunyara kwa gakogenda guika na guita ase abantu abangi banyara kwa bagusiri mu bwabo indoche gaiga omo bishop bwekanisa yeke katoliki ya sensemo ya Eldoret ya Selieta Bishop Dominic Kimengich oyoto kumuruka ase kegusi omo bishop no matenga kyagoruko omo iskobi Moscow no mukundekane mukundekane no kubwataniye nyange be Dominic Kimengiche ikira ase skuru ya mwasi banye batu menyo bwa matukamake ase chi family gwetani chimi bere bairwe obo menyo ase skuru ya ma egurunga Chesongoch primary school igo nyane skuru bali ngabana onanga mbali gochioro ngabone skuru eyo no babekire no menyo bule no bakorara bonsi asobwamo na namo no baganyete obokonyi kurwa serikali umugako yo monali gaiga osiretie ya mate ya y'abantu batano babiri abantu kianda agorunga John Nkura umugako yo nigasiretie ya mate ya y'abantu kianda na namo no gubwatekana no umubasukano yumo bo Mwanchu muligirili nabo gwesomera onyara ko bagakora umuchando yubu no gendete koba ikerere kenene gochia asaba menyi bechinseme ichio chia sengo Chesongoch ime ye county ya Elgeyo Marakwet na asbagateba nebinyole binke abantu mbayoro bantelibwe mone chimisano basoki umbali bachoro mwe msiye eka tukukwanira omugano yo Minto Innocent mugano inora se gazeti ya The Standard page ya 14 asensemo ya opinion ase Betwel Kaino akobole serikali kwene kyabona nkolirira abantu bali bamyeta sensemo chiria Elgeyo Marakwet kerio fari andemero asibaranyale bakubagakira chinyomba sagote babuna kibese cye serikali kwa bwatokera 410,000 kero muntu amenyete gali yakunyaraga kwegwa nikibese chinyinge ikiagera mbali gocha baguro bolemo mbali gocha bagacho nyomba kolene ngo bagochikolera ibintu byarasibaburiye serikali kwene kyabuna ngo bayire kibese icyo libage kuba ngo yarerege kubagakira chinyomba kusi yabagorero bolemo bakunyara bakwagacha chinyomba banyara bakomenya asibaga kwanire igoro ya ichinseme Elgeyo Marakwet agotebanga usalama te yobole ndyobobe ngo babiri bokwene kiwasi bandits se ababigwa babiri bagoswa babaura emifugo yabo kolende ne tragedy ya kabira sabolire serikali kwene kyabuna ngo soya na nere inyarege kubarye lyobolemo asagi yabaranyare bakomenya banyare bakwenyorero bamenye wabo Mwanchu muligirili nabo gwesomera na kumanya umuchando yo gwenseme ya Elgeyo Marakwet umwaka bw'elbwe ya mochimikianda 1998 mayaga ye bomu wateka aso muchiyo Nairobi asensemo ya embassy ase abantu basireti ubugima gwetani chimibere nigo bono ekegambero Kenya teko bage kuire kine kigwiko omwaka gocha na nomone gento gekorokia abali banyal ko bakubwatekanirwa no muchando yo nigo batigaire bali na makumi ya Mwanchu muligirili na nomono nigo aba America 12 basireti ubugima bwaba bakenya na barabu bakasiria ubugima abanke na egento getebekana igoro nigo yabeta makumi ekera umune chibina Justice Lawrence Mugambi anyataka bagotebya bali banyarako bagwikikine kibusi ubwikegambiro unakubwatekana n'iki file kire chinyinge tibaganyarako babakonyora chinga kici yabene kotegerere kine kyo gwika omoelio na nemono katsaba chinga ki banyarako babakwagulibaga bachiko bagetegerera umwako gocho Mwanchu muligirili yento kyayegirete aba libabwatane no muchando yugosoka isiko na nemono na baburuche buna bagokwana nekine kinige chikarabe kuchikotegerera chiteka chitaliki 15 mutinyi mutangani bu mwaka bw'ikiri bubere 25 nemo
next year mwaka ugochaiga anamona aswagoteba boniga abantu gwitani chiribusano nigo banyartwa bagotikune chingoma chintindi na nigo boniga banyartwa bagoteba banyartwa bakoyegwa oboene bwabo na asibono igando chumo na chibina Justice Lawrence Mugambia nyartwa bago basaba oboremereria eli banyartwa bakonyora libaga na asatebete nigo bagendete kurigereria chifile na koranga banyartwa bakonyora inachi eli gwenerete ase chingaki chabone kurwa engaki yo umubasukano yobete myaka 25 ebere yairire abande basirire ubugima bwesomero mugano yo sepechi ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation. Nabaiko manjito murigeria ase gazeti bado na sensemo ya opinion eba batebanga egento kya moire omuraibensi ya Kenya Muski William Samoei Ruto confidence nero obolemu neria ekiama kiria gya ODM gitaratwara ase gitaratwara nkwane yemo nabayigo gitaranyara kigukwanira agatiaria abakenya bagwitira buna mangana yechigasi amangana ya uchumi kwa baigoro asibatebirenga wikira boniga ekiama gitaratwara agenda yemo na ndena kige kwa muraibensi ya Kenya obolemo ODM ODM. I got the United Opposition. The United Opposition. Actually, a United Opposition. Muraibense gona gatebare nga torokie kirenga toya maroraino na namono negatie ASML ya siasa. Nkwana nero muraibense akwanete chweya. Kirarenke Doha. Igoro yestima. Bagoteba go trip igaiga SS ya Kenya. Yani ndiye tugika engabuna rationing batal rationing asaji naro chigoro chinyumba chinyinyi ngichuboralia no nyambali babanye tamangane estima bakorangiri ubanyare kwa bakurua obwene ngandire toko so asige sunte egere to balance ntubuga tistimere to isaine ntutwe kabanyane togendere bosio yamanya gotoke kanekera tugukwanira agenda mangana yakera tugo yakwana asichi podium chia siasa gaiga Kenya igotoko teba twaruri estima go chia saba abantu bangana iga na ande torengera tiwe chikobekera abantu chiribu sana abeko bano mubunge na beko bano muntu gete lakini chinsemo chinde njiri chigo ikabuna libo kego ikera buna abana bande kwatanga ayikora ayigwaragere igoro tulikoragera rero tiganyale bakoreki narara chi blackout njiri chi abana waninje semenyete ngararigiriri for 2 weeks chinsa gete chiri specific chigo ikasambiri yabo tukoiga ya chiri yagenda batebete muraibense nakwantekera ringe Doha agateba insi ya Kenya nibwo atamagani aramane sana tugukwa namangana yuko agache bigwanda industrialization ngaitobere tekera estimate ko gende nyenchi kamene maite number 1 tora ligereria kwerende tora ligereria asetole as a country machine chiga chigo produce ekwerende estima ngakore estima ko ba produce dina Kengen kero ya yego produce ya reli Kenya Power ya supply chi machine chiri ntole up to technology ntole up to the technology nini ya kisasa. Number 2 chikwerende njire serikali yale kwagacha egere chibe buna supplement because inyora electricity nere kuru Ethiopia na Uganda party kwagacha balenge wasiti kwendete wa something ya teolikaria wind power mbabwate murobeli bogo chakana nini nuclear plant na inde. Let me tell you, the nuclear energy, most West countries, but at Africa, batwale is the game changer. Ye kwerende ye problem which you got to put. Is the game changer even for youths. Konyore chigas. If I can give you an example, there is somebody or we better interviewed in Jeff Koinange. Sit Manyane Bidiko. I think Manyane Bidiko. Do you know, he said, per month, I work on electricity bill, 1 billion. In a month. Imagine. Umanya gocha, abaiga bago samba chichuma. Bago the kind of electricity I work on, meaning, also come solve from this angle that there is a solution
ye kwerende gaiga na bokonyoru likire nonya ni vijana gas because that is a lot of money as umuntu awakana for nini electricity lakini kogo chicha for domestic consumption kwamba ulili swali likia sana ngaitole onye electricity to produce is not enough for domestic consumption utaitenga paka kora rationing egere etoisane ngayoro chetole gaki because ntora ikerasa ora tebe na ki now every wonder the government has provided it is meaning even to no tax ochi kwa kabandaba chiba chigo cha government weka chiba nini chiba chinyinge so ntora ikande okay ntora ikando mwachu muligereri chabere chinsa ibere ne chitaka 13 ndo chinsa chigendete kominyoka na nigo torase chigazeti mwachu muligereri sepechi 14 nigo ndo chegaiga yo kabiro mugabana bwe county ya Nairobi Omusike Evans Kidero niganya tukaba kurusiri kwa mamocho yobu kurumi ayo amugwatanetie go etani ya milioni 213 na asibagoteba nigo chibese Kenya tukaba chikoibwa kurwa serikali ya county ya Nairobi lakini na nigabwatanetigwe no kabiro mulikia service yaye oko eselieto muswati Lydia Nindewa nabo igo ulio kabiro mo bisa uternete chibese Jimmy Mutuku kiamba nabo igo omobisa bwe mirobelio ase county ya Nairobi olikuru kwa chinga kiecho Gregory mwa Kanonga nabo igo nigo bono agoteba no ulio lengentenenera ase kirugo kyo kuligerera igoro yechibese asenga kiyo kurunga muri so chingyo kere nigo boneki ni Kenya kwa gikurusi kwa sebali na namano kilia tebekane tenga tibaranyora obushahidi boisaine mwancho muligereri nabo gwesomera page yu ya 14 nikina kiara mugwataniri Omusike Evans Kidero Dero na rulingo mugabana mutangani bwe county ya Nairobi mwaka w'ikiri bibere na 13 gwikero mwaka w'ikiri bibere na 15 ibere ka togo chikwenda chwa wate tukala pana kara ndo mu Rwanda na bongo kwana baadaye ngananera ndarenda so mu Rwanda ngayite natumiro yanike batigari nabakuyo bikari ase screen tarendoro abarali bale asensemeria Tanzania nabaga abarali bali babiri bakogenda asensemeria enseria nigo baboligwe batiko kokolitaro yabo gucha senseria makalitskoliria ensi ya Kenya irabege kubatebya gusiko babo siboli banyale bakwikirana sensemeria kigere kyabirenga wetira ogusie kwa mitandao nabo igo wetira sosie kwa mitandao kwa betiko gusie kwa nonye igoriru usalama yaba Kenya telingia sensemo chiria nabo igo wetera ase enseri ya Tanzania gotebanga onde bwensi tabasikobeka chibicha ne chivideo chiarenge goko chiarenge chinsemo chiria guseri tukoliryo kurobekana abantu bari babete bagusiria magimabo chivideo chiri chabere chigo cha somtandao bono niga bari baboligwe kwene kyabona ngutigara bari sobo eri banyare bakulinda magimabo mu Rwanda gwatete gukwanira okay tutarasoso mu Rwanda kikibeteretia ngekwanire sencho yabayiboli na sense mwechi semi nindo chega batebanga okwana na chibese guchiase chiskuru nigo kwabere getange kenene mono na mono igorontu aruche wizara y'ichisemi yagosokirирube ebateba terate bichiskuru chinyale ko bachiko kora mu nchulerio gochia ase chibesiri chigwa kanubu na school fees gochia ase chiskuru nigo bono bagatebanga serikali tirakora mu nchulerio yayu nonya nabo igo ni batebirenga serikali igatebekana niga keti chibese chiko nyara koba gekona sabana bali bali chiskuru chiri chi secondary school kurwase chisiribu chishiringi chiribu emerongo ebere na ibere emerongo ebere na chimibere na emerongo na 4 222 I mean 22,244 chiribu emerongo ebere na ibere chimibere na emerongo na 4 goika ase chisiringi chiribu 12 emerongo chimisana isato na merongo 5 ebere 12,870 ichibona to chikwana no na namono bagatebanga chisemi chichia CBE nigo chiganeti chibes chinyinge sana mwako gocha magana na mange na ande twaro chiliru bali mu waziri igotebanga mbarakora maunchuliri chibes chibona igotebekana ndo chibono ginko enda so mu Rwanda oyo ndo cyo mento cyo ya nero nyoriro monto kumwato ko gusuko mu support ya sigiria kubolia nga ninki abakenya twakolera abatanzania ninki abakenya twakolera Tanzania asibono Omusike Suluhu aboligwe atiye kwena go kokora banta machara na emitino
ino yo mo ligete gase gazeti agotebanga suluti ganchira nama mochonaro ra sense ya Tanzania aligichinchira akonyara ka okoro muchando ulio beteka okorekana boigekera okana ogotaro kiwa gwichibicana boigo chi video chicha bete chigo cha somtanda una abantu bari gusiria magimabo ninchire yemo ataite gusiekira ekene asatebre bona ne kiombe kiria kia ICC kose Hague Kenya reke weswania anyare gakwenda ayabori wa mabori anyare gakwiraniria anyare gutebanga abakenya abagusaba ntaba bari foreigners kuruchinze chinde nakibanya teba wika sense yo nabona bwa gutebanga nabo basaliri omolemba sense yo asaba gutebanga abantu bari bameta sense meyo nigo bari innocent tibarakora mamuchanosi kolende nenchira ya moyo gotebanga tatagiti bantu bali banyari bagwikiraru natumirie ta innocent kyari utarakora mamucho kana majiri witaba garota innocent kana majiri witaba boda amanyire kwa kibikire sekerenga indo cha somo Rwanda yole se gazeti ya The Standard buno mwancho muligiro yole cha screen ewe Mwenyezi Mungu wasaidie okay ewe Mwenyezi Mungu wasaidie lakini kaboko abugotio muswago asoko boko konde gabugoretie kadi ya yeno ya mayayo ri nyimbo liruma ete libwatama libwatama gakasa kumero mo Kenya agukomora kuna mora mulira abantu oro mbalenga bano mwata be report yako lire kiombe kia for Africa gyote bagwetania abantu chiri busatu gikasibusano basiri ubima bwa basense ya Tanzania anene mono taliba Kenya boka tikatoke beka ba Kenya boka amenyese ense ya Tanzania aba Tanzania basiriria mbagimabo naruche chi amate chi video chi korolekana so mtandao ase amate yame gotebekana isiriti gwetania abantu bane munga bangina bakorera nanda batanzania babwatenjera bakorera intuma tegusintumanyekanete enchira itotokorera gokwenda sando siko kwanyoro umuntu gokuru ko garagara so ino mugusi kabire korera sana no mugusi no muluyi no mogere western inkorera tole sana karwa tolesena bakomanya kero koligereria ali ese gazeti ya The Standard na bokorora buna Samia Suluhu abugoretio muswago muswago bwatamo kwa sama ngana kurwa somo noya atebe ewe Mwenyezi Mungu wasaidie gemineti asago chigotora nyimbeli yae gazeti ya The Daily Nation nebwatenga tegerera tuwatumire ujumbe yogo sieka X Kenyans living in Bondo Ministry of Foreign Affairs. Relax, we have sent a message on Band X. We sent a message on Band X. Alafu Musalia Mudavadi lakini agotebekane agote banga libono ni nguru elinare ko batebe na atatebia magana arashia ngole taraba Kenya gukira boni gasimi njiri kubuguri ototebiri tegerera ino magana ino Tanzania ngo yabekande Burundi gukira boni ga mubere bw'umwana w'umungwano uri wasomeze ya Tanzania seminjiri ko bogoligo gabate abanga bano lende ndika tocha akora ubuno bongora bakorokie urase wizara yamangana ichinsi na igoro nyolinga no bongora bwalingi it is ironical because according to buno mu Rwanda uyu number 1 moroche ngai kwende X yaba pandi Tanzania number 2 gali Kenya is living in Bondo na bwa at least tutageta address Kenya is living in Tanzania their safety their well-being abantu bali ba Kenya bali bage nini their welfare ngakiwagenderere tali mbale in safety lakini bono koma kanyora ngasa foreign affairs minister ebinto alengete biri bingao pitali biri to kumuboli ndo amuboli Russia ndoraro rakende ndo amuboli Tanzania twakulire kuru ewiki yakachagete kuru maega ndoraro rakende lakini boniga ebinto bale focused na mangana pondo igara beke meeting abo linga kibono karonsa chiete ne chombe miga okay biko bara ira political maire chigotobwa ebibinde bya Tanzania it taligento kere kiengenja se serikali okay kanga twaroli ndoje chinsa chiachire chwe na ne twateba rero tutete gusigeta no murigereri ko mwatoriri baga rero to ko mwari baga busu ikansta cha ikaransororo at least nabaga tutebye sabali ubugima kere ntugiri twateba nga
no gendete go solve imechandili kwa ruereteka kero ko gende university uchigo soma kale kwa gachoriru bagatebiro utigagenda achigotokonya uri mu bwito bwasirire bw'Kenyoro achigotulinda oyo twarwarire gaiga achigoturwari oyo buchinga linde tigatoburuko tali oboliri mpanto baito mbataito komanya anyare ko bakomanya na inje innocent ngato munje komanya abantu kigenderete ndogendete ko lega asigo se twachire binte bya na mono kwa bwate clip kia Trump Trump na bokoro ale serious sana na Nigeria so tingo manyanga ninki kekere Nigeria na rora wasiti story nere yarenge anya tari Daily Nation I think oira ba South Sudanese ultimatum 60 days baru America aba ekwende nere aba murobeli nore US yabwate oli bale batebanga Aslam yani ngo mwasali ukuruseino chuto bawo babo menyo barolirenga ngwana nere tintagete como kwana no nyaga kole bintebyo sana Prime Minister ya Russia ya kwende ya Israel Benjamin Netanyahu akwanete ngwane mbe sana ntubasa kuikira abwe kerengo kya Afrika komanyekana asenye ncheyo ndiko yekwana ngyo takonyo kwane ronya yale ngatura clip ngokorera ngotebe sawa Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands and thousands of Christians are being killed. Radical Islamists are responsible for this mass slaughter. I am hereby making Nigeria a country of particular concern. That's a legal definition. When the Christians or any such group is slaughtered, like is happening in Nigeria, 3,100 versus 4,476 worldwide. What horrible numbers. Something has to be done. I am asking Congressman Riley Moore, together with Chairman Tom Cole and the House Appropriations. Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands and thousands of Christians are being killed. Radical Islamists are responsible for this mass slaughter. I am hereby making Nigeria a country of particular concern. That's a legal definition. When the Christians or any such group is slaughtered, like is happening in Nigeria, 3,100 versus 4,476 worldwide. What horrible numbers. Something has to be done. I am asking Congressman Riley Moore, together with Chairman Tom Cole and the House Appropriations Committee, to immediately look into this matter and to report back to me. And I mean, like, immediately. The United States cannot stand by while such atrocities are happening in Nigeria and numerous other countries. It's not only Nigeria, it's all over. We stand ready, willing, and able to save our great Christian population around the world. This is not going to happen. The killing of Christians is not going to happen. Wancho murigiryo yuno muraibense America Donald Trump kwanera igoro yo kogosereri gwo bugima bugendete gokorekana sinse ya Nigeria sagateba nigabanta bange bagendete konyenyo mugaso igoro tiantumika mari etatumika tuli kwebisa tatebo goitwa slaughter no konyenyo na ndagateba nga okogendera kwiginte bikorubu nebyo tibochi kwanchira na ense ya America koba gegotenna nabante kamenabo use kurigiryo muraibense ya Nigeria mugaka Tinubu na sokia nero batebanga ekiriboti kigwikira state White House nigo kiri cyobolimo lakini ekeretuguriye Boko Haram yaberega yakora bikorwe binge sana twarore abantu abanke bagoito tukurigirye twarore nonye no muraibense ya South Africa Ramaphosa Muske kerachi etoro na matebeti gendo igoro kwa xenophobic attacks kiri unabona gendo kendete Tanzania xenophobic attacks kiri mo korwani wabantu mwa mutalia manyete bakenya nturekera nane ntubasa gwikira mwanya lebe senye nchaso anyumba nege kwa rantaragira nikatie lioro chelire ase chinse chinyinge asoro kongoro Africa chwe nje ni twara maswali makaigo kieke kere Nigeria na mabuta abantu barenga bakure Palestine since Gaza since Israel yataki Gaza almost 70,000 abantu barenga bakolete kwerende bale missing pi almost 10,000 missing pi nini Gaza abantu barenga bintu miraga biko kolekana Yemen bintu miraga byakolekana Syria
nkie kekere Nigeria ga kego chago trigger even the US president korwe press ukatobo all those questions nkie kekere Nigeria lakini Chwea I think President Trump deliberately term ya kabere wakora ibintu bikuru kwa drastic measures ibintu biri bitambukiro biri binene sana musani oyo Russia Vladimir Putin kera so etubura yatebetere ngo igwanare uyinyore musike Zelensky kera chiti kumukwani White House gwaro chebuna yabete ngana yo kurutira namangana agateba Biden nerogerete isegiye yegenderete Ukraine onye agotebyo ceasefire ngakiriyo nangana kinerete aya Zelensky agaika opero gakwanda United Security Council oruchi chinkwana chiae oteba ntugane tyobokonye actually ateba tolefana rebo boniga asichi gazeti buna toligere tirashe gegendete kubuguri nona amura kuri 5 roche finally nara Trump bateba onye talichiko Putin talichiko bega chiseginse yolingo chiale wakaraki como face aya kwaro le crisis kere chinse che Middle East ochiro robe kiro molembe so maybe Trump ne golden goose nje tindiko kana Trump ebintu mbire no ene karar kuburi kwa mangana LGBTQ igatebete God created two genders he and she kwelende jwende ye yapana tambua that is a tick concern ya Nigeria na rotingo teba ngambube because Boko Haram ya very nzeli for the last 15 plus years nebintu bawo kora they don't mbali goita only Christians ngoita bale even Muslims it is good cheshi tigendo ya America ekole Boko Haram toma koira na muinoga aga zero ngakia koira moisonda pombu Iran on behalf of Israel we are in a country that about nigense ramugeti ikatobori muinoga how many people bakure Syria nkibata na ukwanira umuchando nole Syria to ndororo nini tonyokole na ndete kuru sanctions anyway mwanchu muligeri ni ngana ya umuske Donald Trump igore yense ya Nigeria asakale bateba abantu bakale konyenyu mugaso igoro kwani gaza are bago YouTube tukolio okay togenda busyo gento kire nabatebe tukolera abo igoro ya Benjamin Netanyahu I think batite bakakirusia no ya Google ya chiteka Rusi ko baligireti yarenge amangana ali bagateba ya machayo mono aba Africa baminto ntobase wikira twenyore ase Netanyahu atebete tuli katebeta abantu abamwe gasi to bina tuligereiri neyo konyora abana kera twanyorera abana tokonyora chinguru baeli baga banyore chibese bakwagacha sobo bande bagule bintu pake binde batali kuli bakole nande oba ichibunduki bachake guitana lakini ndende nere nali segi tigambo ulie enkwane yu na nini Netanyahu wakwana ngayo bakora bali wanchumuli lichwe yo boli ringa ya ko ngaineli abagateba yani inchira yebegete figure ya binise a contest inchira yebegete boli mombu alengande lakini ga banta bande basogete bagateba bago chechelia kera kwa ro chache tiga igagutarira umuske Uhuru Kenyatta yali ngoborai achitabwate agitoyeruka tokobeka wetanga kuruesa masasi ekwere the first proof and siasa aligotara no nya State House Netanyahu is very brutal to make statements chiaye na nchina kingo tebia South Africa baito power lakini basabikera tochage goitana toere nkai Netanyahu akongaineli ngana receipt statement chao emoka guchibunduki mogoitana ngimoko borani moko gore binto pake binto motali gotumia chiba yase chichiko ibukuru kanyaga umuntu agolete chinyomba nini Dubai agolete chinyomba South Africa agolete chimall asengai atanya guchirora no guchirora paka likende karokendo nyonka abole tiga kire ndonyo mogo chiba moko ira ni park mu university ase economy njana utala ngainereri mwanjumulire nengwana ya Netanyahu na nki South Sudan bakubura nki batago cheramo bateba mabutaya na yaito tiga twekonye bebagere mwanjumulire kera togendete gukwanira USA mambia bono tete gukora chwe twagatelingana limwamu utaratalingana limwamu twakwanira electricity nestima country nere kuru Sweden ekogoro chao yani sobo
obuchafu bwa bakerire because of bago produce electricity bone bakoenda neighboring countries baro bakayaikeire neighboring countries bako batebi bogoli Chumoi. Yani it is like Sweden echichega iga echiko recycle bi county ya Nairobi President Ruto ka kitokonyo buchafu bole tando ebogoli once ende para bakoleki ba produce energy bwatera ni nkwani ina Netanyahu ntaika yo bakora bole nkito tago produce lia wa own electricity tutumi mambi yabona buna twateba no gosigitana na ndo ligeretie nsi ya Sweden ncengwate yo muganoye ndara tindigo gatebye inatige irabu muche mwinyori mwinyori Monday mbatebi igoro ya Sweden igoro yo burayi bwaye na nemono ngakiense yiwe operate na machikaye mwancho muligereri ntwe bwatalingana limwe mwese mambi yabono nelingana limwe mutwe bwatese mambi yabono ndiri yoteba nga utaranyegeri bitunwa abwate bigetunwa ebitunwa utaranyegeri bitunwa gose bitunwa litangani uramanya nk'umuntu uyu ere ni gago chaka na kubugulia magena makamake umuntu ndibwenzi okonyegerie bitunwa nigo agochakana kubugulia amagena amake mwancho muligerio yoncho yatugendete kwigeria kigusio monto nde bwensi oko nyegerie bitunwa ni gago chaka kobugulia magena make chena mange kigusi pigara ibono na imuka na muikaranza mwabirika because ndo wenzi okonyegeria bitunwa utarajegeria bitunwa uracha kobugulia magena makamake is it about ambition? Of course boro gwa kibikire boro kiroko ubwate birengererie utete gukora ibintu binene lazima urachakiranse urachakira iki challenge cinge umanye gusuko genda iguru una turiga gutambe ngora abatebinde challenge ntangani yarengo no kuiburu kera kuiburitwe our mothers because kero muntu urana nabwate baba ebe moya rebe nasirite aka push kera kuiburwa ugachaka gusumbwa litangani tikware kwa gundagera wakware kwa gwa mache na kwagongi walera baswati balera timati osenga gongi barabana baka kwa ruoro gachaka kwigeribwa kwagura gachaka gutarigwa bunyanzi igoro ugatebunga urusi go bocangiri urangire ta nabono gwakinire gwikire miyakeri gwikire bone bintu mbiro taigeri bono kwira na gokora biri gwaka geni gwaka neri gokora chwe gairete twikiro mweli kuchumutwa tigangende guchari ngorigerie gento kera umago kerete mbeo na rochaba Kenya bakulikere mu prime minister Singapore Kenya na Paulo ngamo bale egara Paulo nari gitamaru ese bibiri nere manyete bataite komanya ngai bakwanete na president Ruto kera quote thing at the prime minister of Singapore told me Kenya they wanted to know ngai enkwani yabete ndinararia na kerenga kieke kugukwanira igo tigaba twanchire bona barai onde bwensi no ninche ndo murai ga igankora bona ntebe gusidesho ngora Diana kora esho abantu boni gatomete na baruto gosome script ya yamo naboko bayirire riboti bayetegere bayibwati mambiende bachikuyitukuri barorenga yakoreteki for the first time egendo ge gosoma America nabage gosoma na Kenya taliri yari gukora matukata tutwa makomanya igobona gara tuli script ya yamo raibwense na tebetenga tuli tu ordinary apa kawaida togenda iguru mwancho muri lingo na tole tonyara kwa tugosegetana muroberi na soko bwa kiri twakole kigazeti letalia na Innocent Onyango ako kwaeli njengoro ku choya iteba kubakera ngambia mono weekend ya chakire sabato ya chakire mabena nyasaye enjo manjino de na demo tote bangantu bwate kirgo kyago getunya to kwira na tunya tukusanga na yema se Eye Nensoko TV uboroso bumugusi amaro ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso
ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bego kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV obuso umugusi Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayabuno mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Yensoko TV. Bono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwekiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gikinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonia ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye amorire nigagendre tugotose mwana boire bokia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bego kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV obuso umugusi Mugani tiskuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Misati Inje Director ya St. George's Nyamira Academy saba ibuli nkuba karamya mwana asaba no muntu no turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru baga na berengia asaba no baito bagoso Asamange twakirisimia namba 0722 73
4583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Ebagotebango yogose komwelio nero gose kabya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banya sai. Abu astra ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa. Ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ano mwebuli Henry tumwano obugimu bya bwankyo. Eskurio Borosata Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana w'uboroso butingu bw'ikisemi asekerengo g'efees uranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igo ngutiri barebyewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde nguru turabasombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenye time endagere yaborokiwe baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Eye nen Soko TV, oboroso bumugusi. Manjito mongereria ni chinga kichine na letuiranira sore twatebanga ni chinga kichinde to kubekire kirogo gaiga cyo yabona ucire kirogo ne kyago letskoria lero likorwa Inspirational Friday chinga kitongera toko semania nabego gotebanya sigeta sengeito gen Soko TV ne boroso bumugusyo morobere togendete norojo emegeta sengeito Soko bwakire nabego nabagutuma ujumbe yarasi namba yetu studio ya 078 marakabire 6 maragata na 39 namba yo moyo ikasomtanda Facebook unyako kututumira ujumbe nabegasi namba ase namba ya ite studio abagutuma ujumbe yagasensemo ya WhatsApp ikasensemo cha YouTube monjito muliria unyako kubeka ekerengero kyago gago yoranga ni chinga kishine na kunyako gutwakire simu yago gocha seta sengetu gen Soko TV nenda mbeyurega wase screen yawo nabega simu yawo ya 078 marakabere 6 maragata na 39 namba yo moyo tonyare tokoigwa iriogiri yago uyake gimumwancho muligere buna twagatebi no mwali obwo murobeli wen Soko bwakire tutete ukolere iki nakira tukolere iki rero
twabekirale tuli gukwa na siasa lakini nende twateba kiri twachakira mambi Diana oteba nga asikirenga kirenchira neroro na inche nanyara kubanga gatebyo mwanchu muligiriri kirenga kiekero gosoka okanda kuligi kende gionsi no mwana uko ire chiro ko mwana uko ire skuru achigosoma none ngombo chikoira echiro chikone no bwate kirenga keroro asugo chenchi ubugima nakora kirinto kiabwenere na mono mwanchu muligiriri asemambi yabona tutete kubuli asubugima bwabo nakwamenyere asekirenga kilikuwa begete kwanyara kwa bugikirani kirenga kikilioro chigetarabwenera asemambi yabona mwanchu muligiriri na mono nabukunyara kubugo tutumira ujumbe yago ase namba ito studio 0788666663 6 nigo chire isano na mono mwanchu muligiriri nabo tatebinga kyumwako wegobeire na mono mechando nere tubwata abantu baito bali bakogenda bachi ngakili yakale na twagateba muntu kogenda alinge skuru achikosoma achikukuri mechandere sobo muntu kogenda alinga achikosoma iguneke nyoregera achikokonya abana bamwe abasome togenda tegokora igente kaminekyo moyo muyanga yogenda ngaito kunyara kaba tugosigana torolenga kitukunyara kaba tokogenda busyo tagete kurabwate ya mayalengege gekurunga umuswati wa matanga Tanzania nebwatenda mwamu na Kenya umongino yozamia na no moitiale muchando uri Tanzania ikatiba yabo nelinga onye obocholi bwatangasiri ondeteyo urabe mamincha that is wo muchando yo uri Tanzania oyo no musacha by the way akuruka ya umwana Enduki aka JP Mokogoti omama bitutu korwa yaya center Nyaramba yamono korwa sechinseme chichi Nyaramba asimono gotebanga umuchandole Tanzania nelichi kulyabo asegwatebire nindo chega iga oyo mumanyi na ziporo ye agateba nyanjonali no ale imeyo morobeli na agateba ega konyara koba akuligeria asenchiro bikran kiran Dennis na Diana na Innocent oyo ngirande Dennis korwa chinsemo chirichia Nakuru Salams Club Nakuru City Salams Club agateba agakuganilia abantu bale soba ali gachuba amaya na ndagateba gagendete kuligereria Ensoko TV semambi yabono nindoche mugendete go wakachisimigo chaga igara kinene gotebinga turaka bona bo chaka gwaka twayebekire ya bwenere tunyara ko batugukwana na ya seyemo nyara ko batotebinga ngakikuanyara ko bagugose gubugima bwao abantu bali bagatumiru kale mateliri go ire to school to basa kuvuga nga tato bidago ire to school uchegwe konya ebika na expected time chandere nkari omokonya abantu bali bakumulikirana na marube atagetuba ireneria maruba ayo yarenge ngakiri yakarenga iliyogo likorunya gitari umuntu akuchikurigirwa mu cyumu aho nchiwango tebe chintetere kinga cyumuruira bwenete kunyu ikine giye sababu twachirita abandi chi school tuchikomanya ibintu biri tokonya kero kogenda mugonde kiriyo gokora igento ngiro kurwani litanga ni kurwani kirenga kiao onyore ebeso somelia abana bo bwagachira umucyo kera abana babo babere buya nayo nyore beso gure no nakanga chinga kichinde ayekwa gulibaga ngalende inchirende na alimire chai ayeko twakoire libaga tukonyara kuba tonelia machanya kwanyora tuliko yao nyore tera abantu bali bande chibese ntomenyerete kirenga kilitwa bwate kyobugima kilitwa chakirete na kerokyo semambi yabona mwanchu muri na bukuru birengera byaga ochaga igase studio na bono na butoko bwate simi namba itogere 0788666663 ninchira ya moto gatebanga tunyari ko batogo segana tororenga kitoko genda Diana mwako minonga kya gotetegera wachite school Jeme tikero kumboli gori atata nkoraseka saguri maite is my best friend koira neliole tigatora iguoyo Ensoko bwakire Ensoko TV nga kibwakire wazire uya ningo to kwa nere mambi yabono yo wakoro kwa kamati mane nyangale kurweta mama wawa mbu yamone kamati echikamati nga kyogenderete yane nanya kinde nanchi ali nyomba kai chingo mubwate nimba tererete mbu yamono nasaye nankonya te maitenga tiyangale abana abaye wokine na abaye bonbon tugatware ndamwamu togokwanira omwana g'omuntu bone ndamwamu eyo nari atereta gosaria ebinyoro bakabonoira bono omwana tabwata amang'ana yabaye bori babona bakonya onde bweti ari atereta gosesenigwa ndamwamu gotiretigwe takonya abana baye togenda iguru biyamono yamono chikamati tuajire iguru biyamono ese mambi yabono tugendete kubulira kirenga kwigure mbiyamona asante sana kurwa chinseme chichi samba Ensoko bwakire
Hello, ensoko bwakire. Hello, ensoko bwakire. Hello, ngakia ensoko bwakire. Bwakire biyo no mwana nduki omukabati mama koro ya senta iganyaramba. Umwana nduki ngakio genderete. Ya tore. Ehe. Ya tonda tebe asese yeto ikira. Kali abane tuwe ngayo mwedi ngamaruo nabune namaruo yande. Okay. Kenga ndonda tebe toraja kira mangana Tanzania. Tanzania na bere to ngo mwako ya modi chiko babwate diringa. Onyo bachori bwa choro opposition ite yera tebe pinge no bachori bwa kore. Wa kore kane. Ejina bere point bakabeke tone. Okay. Komanya hoja Kenya, Kenya tobwate netu myomo buna ba Kenya kwanza barati ko borai. Tu abantu abakawaida indu tu agarense ite ya Kenya ko wingingo teba. Wanchiro ko terwa, wanchiro ko ngainwa. Okay. Wanchiro ko abantu babwate amaroro. Okay. Akaro to kurje ya se kwa Israeli nyaka na badate digamba omoru. Okay. Agatebanga ya tigatwa jode nyaka akabatika. Kage chole rumondo ogasumwete nane mpaka bagaja kolera nyaka. Totaro chikuya nasongo yeto kwa. Koto irara se koroni okerien ngoro. Okay. Ekera ngo nyakobekara ba oroja ba mutwe bade orase nyeyo koragera abe kesiki na janga omora yabe go ikogo kwa. Iko bona buna nduche sina bantaba kete gato sabe nyaka monato ite minobo ngaini. Ande tokole binto nobo ngaini. Buna njembe nchebue ko manyene omo mokogoti omama. Timba buna nyarebe. Okay. Omunyando tokwade no tokabanga inje nyarebe ndete ko buna nyarebe to ko nyarebe onyarebe to ko roti obayo mumene. Okay. Biya mono emechande litwa kinete nero ensoko bwakire. Hello ensoko bwakire. Niko to kwa nere mambia bono. Yabwatire keibone eliogire TV litangania atakora manyanga yabwatire abali kora bolinga babwatire. Lakini hello ensoko bwakire. Hello ensoko bwakire. Ansokara. Okay. Nairobi. Nga kidandole genderete. Ensoko mbuyera here. Jana ayo changia na bona nke ebibali. Ntranja nasa sentu nande tutiko na ko watia mna mange wana na Tanzania roche bintu bikongeko. Lakini nande wana una usuru atiko na kumyakia baba mpeke kera Tanzania na wala bakoleka mangana ro koleka mangana konga. Okay, ayakera gwakinete mwana minto ko rwabucinsemo cia dandora. Abaibuli ba onki ba gotebe tikeria onye kwa baikirete ko ara bande barora nyorete abo tanyorete babo mwe abekera gokina kikiri ba gotebe tikwa bakubwenete gutatua urusi umuchandura asense. Omanyete ebyongozi. Abarai na wene esengenjo to kora bunango batebi. Okay. Esengenjo bona abarai bitore moto na oto wene to kubwate byongozi esengenjo bona no bagutora. Mburonge tokorawa igorende gosetwa siririo boroso. Boroso ndora siri bado yakagera bagutora be bado na to kwera na sia byali nende twali na bona na chenisi ya swama ko igeko menyake ko iriyo bosibole bwabo. Biya mona sibirengera byabo. Asante sana. Kurudandora nigwete atabanga abarayibona we bayire responsibility enene. Kisema mbia bona twataite gosegetana na nomono tatebi no muswatiri ya chaka mapema kwaro. Gatatebi nga abantu kare banchaine. Kero mwana arengi kubura muiburi. Kero mwana arengi ubwo muiburi. Tugacha tugaikaga tima igubo inchibugaswa. Nje nimanyete ngakia ya magwa karangiri ungagenda ororere nyarebe. Bakantu abarende bakachinyomba bagende kigeni. Watebu ngagenda ororere babu mino chintetereire ngakunyu. Mwanchu murigiriye nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Hello, nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Ningo to kwanere. Leo kwa Daniel Yongange. Korujise amaji amiriri. Ngakia abantu bamiriri babo kirabo kitutu masaba.
antu bamire kitu tumasao gete pio hello babo kire pio keye tv rende lyogi mbuya mono aye wala jirisa na mjamiri ya lakini abantu bakaruma nda babwado mwanjani bokongo yera ngo genda bangi basa bani yeseli abale ro yeseli ngeyo ke basa bano no nyere era matuka aga igire ngaki munne yigo konyoro mundu gata gedengo mwana yaji ko ligi sina segede konya no gongo yo ono toira na bono munenzi ya Tanzania roje bwada majigo geta makong katiba ya bone linga mama ndoga binishiru wendo ngeyo yekorana diwa ngekina kitu tata ndi una Kenya ga gejikoirana okay Kenya ga gete katiba rio mugaku yo sirete male murairo ndinga redete egera nderere taye binde ibone gato ngwete biwo jigate bagagi mugaku mindonga nganga katiba jiwo jenju mondaji kora pake ugo kinge bwana ndiko jiko byamono byamono ase birengera byawo kuruki nseme kya miriri kwani abantu bali miriri byamono isoko bwakire bwakire bya oya korunga Jackson kupina Jackson ngai watabule byamono kuruga se kinsemo kya kawangware tosege tangie semambi yabono tonyore kirenga tuligie nchira toko genda busimu no mugusi uchimutu kwa mware ko nganjira nganda kuonere goro yo bwate asugo sege tatona ba Kenya tuwenere tuliere ngana tochi okay kwanza muna ntua ba usi taringa no bokabira toko leta se una muchata no era kimi nango tuligere bona antu aba because takaro kuligere aba chani ba tuma hatari ibago kuana bobe sana barabube bagire ibago to beka na kuna igoro na rigere tumu to ule sisi ni ababo kienda kiango ibago te baga toro nyanza yoro nyanza oje western oje no kando gane Mombasa ngabono barabu wanga berosi bari kuri eti janga Kenya mu manga ya berete na dinki awane to konyo ngi ko wane to koma njena bate ye da ye mosa bige ko ro ga mse ko da wane ga sakuru kale na die na bate binga to tige una bakusi okay tutu tige una bakusi ya ko bara na tina nyaza inwe vale ruri nyanza okay ko rango te banga uga kuno bwa jirani ya itomo ina bwa bete wa ile kwere de sane tapie etapia paka kwa begiri liete tapia ko na vale business yo ona kere business ya ba Kenya ba ko currency yo na kero muntu ikitokoro kia no jori bo ja mutua kuna batangazaji una mora studio ile tafadhali tani mukabira toko le ngaba to very na ande barolenga ngai toko chiki toko cha wakora totale dia mangana yo corruption is election okay onyo to bwa tie kura tikage ndabo ate kusi eto ya betengima matiani no wale totale ko manyanga sokuma banga okay na Kenya ngi matwezi to chamo urwa banda banene paka bana bamwaro kachezi mbuyamono mbuyamono sevirengero byao alo soko bwakire alo soko bwakire ningo to kwa nere mambi yabono wakire bya okwana na Grace Grace ngakibuga kire ngayobereta mere tekerenyo ngaki abantu bekerenyo mbuya bale mere tekerenyo twakoigure kurwe kerenyo mbuyamono abo sire Tuse nari gukwana igoro yuri kiko ya Kenya likwanire Grace na ngari kiko ya Kenya tuira ne park ya setwarwiti ona ro gusaba abagambe baito bali tochoreka batorwanire
Okay. Tonyore litike litole na joli bwana libotogambera. Okay. Kuna kugusaba kwana. Biyamono Grace asogosaba kwao kurwa chinseme chekerenyo gakimuke yeliugirie lie simie kero twakira amini lie TV kero twakira gochaga igana lituko Diana igweta abantu buna baendete goteba abantu batebire barabu egento baligereti nabo batumire bakore imirimo bateti ugonjorire binyoro lakini serikali nero baruche bateneti nanga bachire mubosio soba bwakire ngakibwakire mwakomita Bakire oya. Mungu kwa na Jones Achanda. Jones Achanda ngayoberete. Sinja ikonge. Ngakia bantu baikonge mbiya bale. Bantu baikonge mbiya bale. Chanda tubugate naye mu abantu bensoko bami. Kwanza tiganda tebambiya mone ke station yeke intugia konyira igakonyenke iyo. So binde biko be ngiri sobugara kinya yino is a bit clear. Thank you Biyamono. So na njege ntonga teba. Obora iwaito. Intu na abakenya mona bagusi. Ni intu togweita. Enjera togweita omo radio minto. Gotoko genda tuaganya egento gekorokwa esero. Tuana kolera oborai nobo be. Togo ikachikura. Kwanyora abantu batenene chimba banga tindari kele. Bono riba gogo choro murai ne serikali yabegete nga egento gekorokwa chikura mwagende campaign ya matukata to election. Yasiekiru. Okay. Emine tiga. Asikuari etendagera ya matuka ya magega. Bono come to your senses. Esero ya elire. Irana ojore omurai with your senses, not with what you ate. Bono kiwa chora iga tuwa chibesa chiabando montaba zenga baria eba nabami ambiri. Bali na bya 500 umuntu akupimirite 500 for 5 years. Bono ga nenguruwe we karanga. Okay. Iyi nenguruwe we karanga. Mtuko na kolera. Okay. Omusike kwabolire bya sana tiganda arakoboli ase siasa twabaligerere. Ntwa ase binyoro buna twakina iga. Twali gukina. Kale ntwa kaigure ngaya gongo koire sukuru oche komanya kombalera chibese. Chikombalera chiombe. Abantu abaito tubugate tubanyoleli baga twachire banyole chiseme. Bali banyoleli baga babwenete kurwo bokoreri. Ngoira na bali se binyoro bito bacha kokonyoro gose bakobora bagenda pi. Roja abantu kibasomire. Abana bato cyandete na inde bagire n'ibinyoro bito magega. Kai, nande na ubare direge sunto. Omuntu soma. Tuwa mwigwera Nairobi. Tana go cha sensitize ababanda abatenga yae isika kende nkeyo. Ali mukino wanyemba nabatano iga agende nabarabu Nairobi yaria abatari ge street abaligereri. Yani abasensitize abaibiyagaso. Ibiyagaso. Montogenda aritato nyore gasi yaye nyora binto binde iga o ritwa mwigwera ubimenyira asegete amenyira asegete. Igago jaga igese itato kuma in case of anything by jaga igama tukabere igo montonya no montosira. Tayari ni wete getaga tayari in case of anything. Yanjinda sasa. Abantu bamenyete bago jaga iganga. Tarura imefanyika nyumbani. Amangana na bateke nyoro barabo barenti abanga yaya twakawire ntwato meteke bai taiga neti garu nambi enda sho bagenda babura nonya nuko bika abantu baminto amo batebenga abana bahite tege nyoro gai gambarenga omwana ori okorete kosi gete agasoma ngayari abayibuli mbare gai very ignorant. Some parents doesn't have the information.
bataranyora roboti biyanga kibintu binde bigokoru omwana okora form 4 ogenda gukora ekosi etayo bono ntutu gasite kaiganga somi omwana omwana gusaba kibesa twabahakanira lakini ekosi iri agosoma tiri kujikomoirande n'abantu baminto nabo bari Nairobi aho mwasomeri bagogocha urangeria abantu gayo batenga essence ya ikire kore ekosi ye one mechande ne atubwate gakira inde bono njengo na gusaba iga waro jomurario ito omo president yo ito ochiete kori Gideon egenta chirete kora Gideon ne kemo igata gete efesi ye tribe yaye te twara madoa erore kananga ne efesi ye amugugoro bakayinse ogo tara igabu yageta mutobegete sulti ko rugoro bakayinse rengiya akagenda akamutena Gideon njuga iga tonza ririeta ona se to ga iga tata ntu montoko genda riyo ka yakwa genda nganga ntu etoko chora una tutagete kento nako rero muraria bamura waito basomire Nairobi baje kaiga basensitaisia abantu na inde togo chango ikogo chora to chore witawa senses tari chibesa igo to kweri tu echokora twakanwa omuntu aragwakana kori kibarua buoye mabiro nganga kiyogo nkarire gasiri mbura ngwakora kigasi ngagwakana bunda yabuguritie meziga kora mbiya mono mwakuminta. Thank you very much. Thank you so much na kurwa semo ya kerenyo mbiya wenda tutubwata. Ikonge. Okay. Nuroche bono lendo. Tuandara kwanira point ya the latest. Ate babante bagokonyo ara bantu rabangi bagokonyo tengo tenga nchiringi kerete kinyoroke ko changira abantu bande university. Abantu bagende college, abantu bagende bakabakora amatemo ya KCSE na Grade lakini yareke yanenkelinga nabake bagucha bayirane kinyorukiri bakonya none giskuru tosomete abagaga nabo bachitu bakabwatira ne soko bwakire buyabaraje bwakire buyanga kyogenderete bwarakire no mwiri kemo kwana kururu haraka aki abantu baru haraka mbiya bali bwarakire buyabaraje yaone point nabwa tayari ngaya asili mumeyi mugwatira kinera kidogo wangu kwana nalenga school kitaine ya gusi gukwana kwalenga school kitaine ya gusi okay school kitaine ya gusi mo especially bona muna nje nguru ntema ya bubati school ndire kiri twasome around ro awaro ko kira rinkarembe tina dio sino ngandire mention ni one of school nabo commission go ichate basa gutokanga tutate go salie lieta school nera ali kurukunga nyachogo primary school nyachogo primary school gotoka ine abo basnyamati school elio muralia maene ubole mugwa ya bwate the people surrounding the school ngoranga ba video bole mugwa school sana bako na komira na skuru tinde njoro kero na ekigango ligere ya kwate bole mukaira kore project yende amaendero skuru ngoro ngakya kinyiro nabantu bagenjo kanene sa igonga twalire oboinche mono gwetania magani ali abonete gotokonya bune community twins kabisa point yende nande nayo kwanira nelinga ndebona nakina baito kuruno na batata mokeya kurumya kaya karega abagote nga mumura rende ko ra Nairobi no nyama mabuna nandi ganje no mwaka na kiyo mwana fo mutiri no mu na mama kara ko ngakire ni kuruno inka ronte nga mumura rende buna mugota ja Nairobi yabo renda buna mugota ra Nairobi yabo no itali amine tinga para ngatogo tambo katipara amine kyaro muralinga ibe na kwambwatire buna amine kyabo akoigule renda buna mogotara Nairobi yabo buna okamenya nabantu buna
no komenya n'abantu nande bino gutara ebyo kafana ngibijyo ensene nkong mbiyamo no muragina rai nawe biyamo na sebirengera biya ko rukinseme cyaru araka nande utoire bakekenyoro gya sobo Diana kwigure liri umwaka ndema gotebinga igonta gete manyenga kyo basani baombara byaba igatete kumanyanga kyo menyete ayibwe ko manyene kiruti galita ayibwe kanuti galite responsibility yo kumanyanga kyo kaba anamone gento twatagete se mambia bono nigente kamineke to kumanya ninga ki igo twebire kirenga wachira asigete kwebire muntu raro bono mampiga kerago kwana abomete agotebigunga ki abana mbabuga ati bitabu ke nyumba iga sabuni yali kirigento kyalire ago chinyora gago beka mubuko sabuni yebu okende binte byao iga senchira yabede dere itogene togosegetana ilitororenga ki ebwenete bono Diana ntetu kwane noyo nayo ramukwani hello Soko TV bwakire nachire lakini natagete gotebanga umuntu nahara kichori ukweba no ensobo abayibori bagosomiri bagokonyire lakini kwanyoranga kero gwachire skari umeteka gwachire skari ba maitinga Diana gochare na gento kende gyons kwanyora simite iyo turi ko bainyora tumetero ense inonga ye arenge ogo gendo robu no mogeni mwago ndo gataka bagotaka shu yetegeria da nara gara bibore terende moto itabio limbio aso wetanga shu lagete na mwangu understand muna minute gata baga baje chumda chigari chia chaiga na baga beke joro bare goro takuba kwani nara bama jeteka kio lino mugaka nyarebe uno mugaka unyego no mwaka nyango no mwaka gete lakini talio karaki taliko bakwani ometiga minete konyora muntu yorosiri akabugima nabo ataka gali bona giria gweta gusoma banga no batiga para tagiria gosoka nane mebitari ko bakwani oyebanga bandamba nkonye to gosininga nimbaga neti actually no nyabantu nabo taroro bokonyi bwabo buli bakwete mase yemo lakini ngonyora uri kakiende nkwari no nimbura yari gutwera kwane kuiga migeso na kyo monte ine nchika ya konyo asenchira rero igamerende rero nabura ase kwenda kuiga rero mwaga akire bisona biriye mbure gotwa ya umura amaje gochia orwao kwanyora gesona nkeyo chinyumbe gichia cha buchinko motego chigoro nabole mubuna butaba rende na rero na tutakwanira bole mo innocent era bandi babo bete kuiga mamu abandi nkagite bintu nabyo biyonchorire kero nande bole igamonyo ole gosi ale na amaje iga metemburo onyo ole gosi ale na amaje kuri nyumba andachiko ba makende John tese abantu base ino bagukwanire batebire bantu nande bari loud and clear ata banga one TV yikire kali asenchira yobikira no Diana tatolore SSM ya Facebook enchendigererie SSM ya GSMS tukole semambi yabone soko bwakire kurweto no bwamwagamo pamoja hadi mwisho uyo Peterson Kibogo pia mono kurwe GSM ya bwamwagamo na asokoira chinga kichya gotoligereria asemambi yabono igotwaralie ngatwara activate ground twakwane naye kwatatebiringa kyolengere teaching kichi yabono kwatebiringa kyabantu barenge igotwarorire biya asenchira yobikirano na asitagotebanga nabebwenete igaiga oyagurunga Diana na Vini the problem we have we do not have respect to one another gotwa chete chibese kububorai abataba barai bagotogochora they are there for their own interest abarayonye kwanyore libaga abantu bagotumiro chikobaligerelie para kunye kwa iru libaga bantu bagotumiro chikoligerelie chisindani ngaichire bachikobitwa bantu bagotumiro chikorelio geseline chikonini asa batebanga ikinegento gwente komanya gaiga goteba yanyorekana tochora barai totali na obunyumba na ndigento kenda atebirigete bwato muchando gaiga obunyumba bwachete lirolio ntokonyeke kakibuna kiabonyo ward gatebo muchando noro titubwatia barai ni gotogokonywa kurwa nothi mugirango inche no mwane Nduki aka JP Mokogoti umama nara oibwo mwelio soko bwakire bya nakina senti bwakire bya mwana mito bwakire bya ayo berete kuruna ndi ngotokwanere oyo mumanyo na sporo oye okay nga kimogenda tekuru twabuge tekuru mambi mumanyi zipora mbiyale ngura mugwani ole tigato mugwani Diana kwani zipora oyo
Musubati na kibono. Hello. Musubati wakire. Wakire wiya. Ndebi bono irieta ryago na wera nyari zipora gakari gutunga indeli. Biya mona yana soko. Ko kora sore. Herende ngocha nara korora gaiga no ene message butambe nkwana ko misigo ntomera gagundo chentorera udandi clear. Wanango bwatere. Tikanko ganeri tukoligia. Mumanyi? Aiwa. Mumanyi? Bora tusiegete. Abatimanye tiena arenge sikotima itimu cha tara kimwe abwate. Etokubora ninga lirikale tu arenge gukina. Twagatebukira umuntu ekento giliachi kwa bachi ko konye kinyoro. Rero ngo konya tuli kinyoro gose otwachire gwe konya indutweka. Abarende binte ibiro bibya ense. Kiro umuntu bagasa ine kwerwanirira gose n'ubugima bwakonyire umwana ogenda gose ne gatia nyora. Nonye no uchaka nonye no kwagacha kwaboko komu. Atagiti kwagacha. Andi wono ogenda gusonyora gose muswati unde bamenya gose Nairobi yago. Biba kapi. Kero bireka. Nonye ako motebi buno muibori na ya mutekeire mokoreja. Musubati uri ko konyora tabwati manyinga abantu rakore kwirendo raicheka cha kwagacha. Yobono ngo saba bana baito. Oyo limate nyondi bagwanja. Ekero kwarure kenyoro kwagendire kwanyorire gasi nyasago konyire kwanyorire gasi. Igere linge sikwaru yetenende ngakienke ywe kororekana nonye ne kenyore kino ngakire kororekana. Okay. Umanye tekero kwa irire no mwana omo. No mwana uri kwa motebi naye bono nje gonte getokoreke. Abana bako na gosegeta na kwanyore kenyoro kiarengeze. Kwanyore kenyoro kiarorekanire. Okay. Nonye ne kinyomba kitarengo kwanyore kinyomba kyagakiru no ne gari etarengo kwanyore gari yakiro. Yombo saba abana kero banyore kigasi. Digaba inyora chinga. Okay. Ante había masabikyo mbija togendere ko tuwa togendere ko isaranse ensoko yaito. Biya mono. Ensoko yaito nere yu kanye Nairobi agunde nari yete mese chimbon yornati mbogete na chete karabana. Obakwani goje goira na bono cho etaiga no torazi na tawazi litoke enjeneza beire. Danero tegere iro tebire tatageti. Ende ningendira bana kulikerte mese jo gande bina ekero soka. Nkolira kino ono na bwate namba ya okangana kuligeti na linga. Sawa, bono ngoje irande. Biya mono. Asante sana. Biya mono asogo to ali bagana go toligereria zipora lero kwa igule na mumanyi ikere zipora ya. Ngusi yaro chire kwa abana. Maita abana bakaba bakumusubati. Kero ko igumu gakate abana bana mbiya bale igotali bana bo community bali ibolete. Aigwire innocent on lero. Musubati. Tetorue tusegete tukure naye bono twakaire libaga nayo tusegete. Manjito mugiria bwigeta sengen Soko TV tigana gwakira ngambi yamo no butambi kwa beri ko gochori geta sengen tugen Soko TV ko bigeta senki yago nambe yamo na ndire siri tukuria rero ngagetingane somiringane limonga ekero kwarure seino ekinyoro kiri kwarure kiriya 3 milioni na mamo minori bako ibolete noga ni iruirane na ndo akera abantu ngambi yamono tari rasma ebemba gokonyete usimba gokonyete nkagitinga ntuma itemere emechando ekinyoro gitu kiwetera ntuma itabantu buna bamenyete umanjito murigeria kagoikire aso mucho Nairobi goseka kwanyorire kende gyonsi neba ninkari asore karainyora seino onyora abantu balia bunoga ni ryo bakonye neba nendochi neba nensoko oko ba roserigari na benchire ya mukunyoranga omuntu yo mutaitiko konya gwakonya abantu bonsi konyoranga no mworo kiwo utabwati fisi agende skuru ngosabanga ogusegeta kwane kweli tukolia rero manjito murigeria buno mugusi tigatokonyane na buna abana kurwase familia ya mokero mwachirandonsi usikwanyolira soko bwatirana kwenyorire gitoki kiawo konya bali kubalenka konya abantu bago konya amate yago nebane relative nebananko yago mokonye gari te toligerelinga usiano ngakire egatia tata na mama na chianko chiane rigelinga ngainda konye takoligereli usiano kolende make sure nga usiana se familia gonerengia
asaba nyakenyoro ondi bwensi bwato muchando esoke netaba naibieka ligichinchera abantu bali banyale bagokonyu tonyolere togokonyi ibinyoro bitoka kwa konyiro monto yomo wakonyire kinyoro gyansi Onchu muligereri Diana Okwanire nkwane ndigonda asalia gongo sabo mu producer ne ambekiri clip kyo musike Kalonzo Musyoka kakwanda nelicho ase enka yo musike Raila Molodinga ngana yane yo gukorera nongo yerusigabu nkagerete okenyole ngo kebekale asembeo kotebye gentekemo igoro y'ubusani Onchu muligereri buno ligerere tia se screen yago oyino musike Kalonzo Musyoka kogenda asomusani yo kogenda asomusani yo kumuinyora sinyenchu babetenere bagasanganere chinkwana asama tukamange na enga kiende nonya bari gutwara ubututukanu batakoigwana asengoro yaye inyegenete chiombe kiri abugureti tali chikura abugureti bonombu wanchani abugureti go chiasengeli nonde bwensi obateba aseso abegentu kerenge kurwororo Kalonzo gaibuleti wasakuru kusikuru barenga abana babere muswati umwabana aroro manene nere nero yukabere kera yarenge ngakiyoko gende skuru tato mwaba kwirite skuru yarenge ya kawaida akachaka kurworora agateba agatagetache kuba mu chief likaraba chief na babu atelieta lakini agakina agachaka baba como vice president boniga nabwo atelieta sense ya Kenya tali campaign ko mwakera ontegete kubuguli genteke mukurwase enkwana yaye na namonekera agoteba uligere lichombe chiabuguli tige chiri emiyemo muntako boli chiombe chinjito ka sense mo yabo kamba ngoteba nchigo toka lakini naburo chenjiragerete nchigo tete na namono andonsia sokuru kende nabuge kurwaro nyare ko bagakogenda libusi ikirabu moncho muligili chine kiro mwalili etali Innocent Onyango tumira nali tukulia Jumatatu tichiri moto chake tuasegetanire tuamanyanire na namono tunyale ko batokogenda busi na kwagachumuro bilitu bwe nsoko bwakire negetaseni gito gyonsipi ko tsabere weekend ngia tabwati magana mange Benjo manjito muliya timbwatia yenda bentere koleletika nkwali abantu babo samaro nayo mahusiano nsia soli tukolia lero tuarumo basomuyana Nyasaye oyo Gen Soko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaye ko ritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili tindi gongoro ko petuel machine na nyorane